ะรู้เปล่าแฟนเก่าของเจ๊จิวคือใครรู้เปล่าคือเนมิซิสไงโอ้จริง ตามติดชีวิตมากเอาไปชีวิตยิ่งกว่าอะไรเลยจนแกเป็นมีมอะในสมัยก่อนอะไอช่วงตอนที่ยังไม่มีรีเมคอะโคตรเป็นมีมเลยมันมีแม่งจนนำมาทำอนิเมะเป็นตลกไปเลยจริงอ๋อเฮ้ยจีนมาโอ้จอดข้างหน้าผมเลยมันเห็นแล้วแหละอ้าวคุณนัทออกไปรอตีนให้กูซะแล้วโอ้ระเบิดไฟโอ้กระสุนแม่งให้กระเป๋าคนลกเลยเห็นในรถตัวเดียวนะดับเบิลโอเครถสปอร์ตเชี่ยมีเจ๋งๆนะขอขึ้นรถหน่อยมันอยู่ในน้ำตัวหนึ่งอ่ะสงสัยอ่ะโอ้ยระเบิดไปแล้วกินรับมีดวะบีมึงจะต้องมีดบ่อยๆทำไมวะตั้งแต่มึงพกกินรับมีดอันเดียวมึงก็ไม่ต้องเข้ามีดกับพ่อค้าแล้วมั้งเฮ้ยลีออนรับไม่เป็น It's about time. ไอ้สัต Didn't ว์ you say our ไม่ part of the plan is ไอ้ the เหี้ย most important of all? กินแม่ง Here you come แม่ง rolling in late. แม่งนิ่งโอ้แม่งรู้สึกกันเปล่าตีอย่าบรรยาลีออนไอเชลี่ดีไอเชลี่ดีเปิดประตูละ In the time it took you to get here, I already did 5 laps around the place, down 7 drinks, and even did some clothes shopping. เชี่ยเนี่ยหมอในเกมผีเนี่ยดูดิคนน่ากลัวเลย We didn't mean to keep you waiting. I just wanted to fix your attitude and rub it in a little. After all, you took your sweet time getting here, and we've got important stuff to take care of. โอ้โหทำไมมันเน้นให้สไนผมจังเลยครับไม่ I just like seeing that serious look on your face. All right, I'll stop. โอ้ย I'll get you inside. จะลองเงี้ยแล้ว I'm glad you're เขาเรียก here. ว่าอยู่ไปนานๆจะทำให้ผมไม่นอนเพราะว่าผมกำลังง่วงนอน แล้วคุณจะไปไงเนี่ย Where should we? Our responsibility is to get a status update on the Fatui Harbinger known as the Doctor. We need to make sure he won't get in our way when we rescue Lesser Lord เอ้า Kusanala. เตะเลย Dealing ที่ with ดี an วะ institution that controls all of Sumerian is already hard enough. If the Doctor were to crash the party, it would be next to impossible for us to achieve our เอ้า goals. เฮ้ยไม่นะ Yeah. นี่วิธีแก้ไม้ติดไม้ไม่ติดแล้วเนี่ย Creeps. เชี่ย Right? แกไปหาตัวไป Hearing his name just reminds me of those stuffy old geezers in the academia. I'd rather not have to เขา deal with เขา someone งอน like that. เขางอนไอ้เขางอนวะ แม่งทำสะพานพังไอ้ยี่ กระสุนหก อารมณ์แบบแม่งวิ่งมาตั้งนานแม่งทำสะพานพัง โอเคแทงคิวไปกันเถอะ ไปกันเถอะ เปิดโปร According to the plan, we should first go to Party's DI and ask for Forest Watcher Tainari. เขาโปกแน่เลย If all Hatham and Sino's sources are solid, then we can be sure that ไอ้ Tainari ที่เขา still ใช้ has พอเลย the ภาษี Academia's กูจ่ายมา trust. มึงยังเสือไม่ซ่อม So, แล้วเปิด we'll ไฟ find ไอ้ Tainari พวก and convince him to get us the latest intel on the Doctor. Then, depending on what we learn, we'll make any necessary adjustments to our plan. ๆ The sages have placed spies everywhere on the other side of the wall. I'll follow you as a มี bodyguard. คนไม่ก่อขาเล่นแล้วคุณนัท You should be honored. I don't offer my services to just anyone you know. ว่าไงอ๋อ I'm on that mercenaries would do like favor more. ได้เหรอ That's certainly true. But when multiple employers are vying for your services, you should always go with the best เอ้ย offer. โย Let's see. If I were to charge you a ชัดเจน bill, เลย I guess I can apply a สับ discount. ปะล่าอุ้ยเย่ How much more do you want? ในภูมิร้านนี้ก็มี Not sure we can afford it. แกไม่ได้อยู่กับแฟ How นแก much เหรอ do I want? ไม่มันหนีไปนอนตั้งแต่ Hey, 4 ทุ่ม how about payingมันหนี me ไป with น a อน smile? What do you say? แกใช้คำว่ามันแล้วเหรอเนี่ย
ทั้งมันทั้งเผือกเลยอู้ I haven't seen you smiling much มา recently. กินน้ำมัน เดี๋ยว If you ไป ask เลย me, แป๊บนึง someone like เดี๋ you ยวค่อย must ไป look นอนดีกว่า lovely มา when ใก they ล้ๆกันหน่อย smile. ใกล้ๆหน่อยตากระโดด Come on, Wanna give me a check smile nicely. so that I can be less worried. เนี่ย Looking เรา good. เอา I hope ความ this แรง pretty อัพ smile จุ will become our เพ lucky ราะ charm. ทางต่อไปมันคือ There ทา are ง many ไป kinds น of รก smiles, but only a truly joyous one ไม่ can ผม bring รู้เลยนะ blessings to เขาเล่น others. แนวเล่นออริจิน Let's consider this smile a down payment โอ้ for our แน่ future victory. แน่พ่อค้าก็ถามก่อน แต่กรรม Let's ทำไม go. มึงรอดอ่ะ It's time to pay a visit มึง to ตกกับลูก Party's คิวคุณไม่ DI. ร้อน งั้นเดี๋ยวไปละไว้เจอกันแค่มาช่วยดู ไปด้วยสิ ไม่ ไปไหน ต้องเอาคนนั้นไปดู ด้วยกันสิ ซับไม่ชีน ไม่เอาอยู่อย่างเงี้ยสบายสุดแล้ว เฮ้ยข้างหน้าคนโอ๊ตเฮ้ย ยังไง สบายสบาย โนจิเอาคนนั้นไปด้วย กอดด้วยชี ไม่เป็นไรพื้นที่มี อุ้ย เฉพาะเราคนเดียวพื้นที่ส่วนตัว เรียบ จ้ะ ร้อยพกสไนเปอร์ โอเค แล้วก็ปิดกระสุน ซัฟฟันแมนโนจิเอาบอกเต็มที่เลยเต็มที่เรียบร้อยโดนจีโดนนัด เอ้า ก่อน ไอ้ เรีย สัต บ ว์ ร้อยเลย อะไรวะ แต่สารภาพ อันไหนนะ อันนี้ใช่ไหม กลับมาสตรีมอีกรอบ ครับผม ขอแค่3 ชั่วโมงก็พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว ฮัลโหล แล้วคุณไลฟ์กดยิงตามน้องนาฮิดะทียิง He's over there. Let's go say เจ hi. อแล้วเนี่ย อันนี้ อ๋อเนี่ยต้องหันหน้าเข้าหาหรือเปล่า Kainari. Traveler, Paimon. And Hey, you are? Hey there. This is our friend Tia. She's an Aramite mercenary. A mercenary? You must have some big news for me. It's something really important. Please help us out. All right, พอ then follow me. แบบนี้เลย This place is better. เอาไอ้ดี We มา won't พู be ด disturbed by any passerby. เดี๋ยวผม Okay. วันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลอง What is this เซิร์ชเน็ต important thing you want to ask ผมลอง me? เซิร์ชเน็ตนั่นแหละแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอนี่ก่อนจะขอเปิดเน็ตดูก่อน เจอไป วันนี้ครับคุณกลับบ้านเก่าขอพลังเฮงไฮเปอร์บูมตรงสถิตกับท่าน The doctor. จริง Hmm. He's that strange-looking Fatui Oh, harbinger what? with the mask. หัวลง Paimon thinks he has blue. Yes, I know him. Actually, ลงอีก he ใช่ไหมลง left อีกใช่ไหม Paradis DI just a little while ago. He left already? แล้วก็อันไหนนะ Yeah. Can I ask what it was เลือด about? ออกพร้อมกับน้องเลย Sorry to ask ย้อน you อย่า like ไป this อย่า after ไปแกะ having แผ just ลนะอย่า met. ไปยุ่งอะไรกับแผล For นะ now, all we can share with you is that your friend Sino is working with us. ยิงฮะคืออะไรนะ Sino, you say? อ๋อหันไปทางนั้นใช่ไหม Hmm. I see. So that's why he hasn't been at the academia. มีคลิป Okay. สอนอยู่ดูคลิป I'll answer your ใช่ questions ใช่ and ว่า will จะดู assist คลิป you ไหน any way I can. You don't have to tell me No. everything that's happened. นั่นจำไม่ได้ Sino's name really does work wonders. ตำ You're นาน not แห่ง even a โอโบ little worried that we might have made it all up? Despite having just met you, I I'm can gonna sense that call you're the it a serious ticket. type. ก่อนนะ Between you, the traveler, and ผมขอ Sino, อีกทีสอง none of you strike me as ก่อนแล้ว the... กัน You ดู don't ยู need ส to ตรี tell ม me ด้วย anything you don't want to. อ๋อดูยูส I'll ตรีม also ด้ get วย straight to the ได้ point. ได้เลย The ผมอยู่ในส harbinger ตรีม you แล้วผมก็ mentioned กำลัง came ส to ตรีม me อยู่ because he wanted to take the scholar เพราะผ Hypatia มอ่าน away. เนื้อเรื่องอย่างเดียวไง ผมไม่พูดเนื้อเรื่องไง ผมอ่านอย่างเดียวไง Hypatia? เหนื่อย ได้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  And what do you mean by take away? Is he planning to leave Sumeru? ตำนาน Yes. แห่ง He told me his return to Snezhnaya เออ is จะ imminent. เกะจะเกะได้ไงยังอะไรนะจะแกะได้ไง Hmm. ได้ที่ยังเย็บอยู่ So you mean นั่นแหละ you're ก็อย่า leaving ไป this place แตะอะไร soon? มันหันซ้าย Indeed. มันยิงต่อเนื่อง Otherwise, we ไป could have perhaps ปลาย talked a ทาง little more. I was just about to อย่า set out อย่า when ล I องดูนะ remembered อย่าลองดู something พยายาม important. เล็งให้มันชี้ To that ที่ end, I เป้า made a อีกอัน final trip to Pardis DI. Let me ask, have you been taking care of a scholar by the name of... Your sources are accurate. No doubt because you've recruited many โอ้โหยากเหมือนกัน informants. นะแผ
ให้ไฮ Forgive me for asking, ไป but how's the ไปนาฮิ treatment ดะ coming ไปตั้งห้อง along? Given the way Wait, you're wait, asking, hold. I assume you Guard have law, something to say. อย่าโดนน้ำ Since ใช่ you อย่า asked, โดน I'll น้ำ be อย่าโดน frank. น้ำนะ I would like to take Hypatia to Snezhnaya. It's incredibly difficult to transfer a patient. As a scholar yourself, shouldn't you at least... Oh, I can't believe your utter lack of faith in me, to the point of even questioning my general level of... Well, you're the only one who's ever made such a เดี๋ยวนะ request. ไม่ถึงว่าต้อง I เอา have เนี่ย my ways ไป of ยิง keeping บาเลีย her นนี้ safe ใช่ไหม during the journey. In addition, I can also promise that under my care, Hypatia will receive the most advanced and effective treatment. I will personally supervise her treatment and see to her recovery. Would that be agreeable? Hypatia was born in Sumeru and remains a scholar of the academia. Her situation has not become dire enough to necessitate her transfer to another nation. Transporting her to Snezhnaya is risky, and the potential อันนั้นเว benefits ลา are อาบ unknown. น้ำใช้ถุงคลุม As the อ๋อ person, ทุก your การ suggestion is ทุก rude รอบ and reckless. I'll pass. I don't know much about the doctor, but after talking with him, it's not so much that he's looking down on others, but more that โอ้ถ้า he's จะบอกยิงโล confident ก็ in เก็ต himself แล้ and ว his abilities บอก to ยิง a โลนะ point of near insanity. I would never refer a patient to someone like him. เดี๋ยวก่อนนะอย่าลองทำกันอย่าลองทำแบบว่ายังไม่เปิด YouTube เอาเสาสว่างยิงใกล้ๆกันก่ I อน prepared myself for a protracted battle of ถ้าบอก wits ว่า and ยิง was บาเลี really ยเนี่ย surprised to ก็ see him just give up on the นึกออก topic. เลยนะ Still, his reaction really concerned me. ถึงไหม I see, I see. ลงมาลงมา Of course, your opinion makes perfect sense. You're still young, but already quite stubborn. I must say, you are not like what I had expected. Under normal circumstances, I wouldn't just let you off the hook like this. But unfortunately, I'm in a hurry มันมีอีกมุม today. นั้นน่ะ What with her most noble majesty, the Tsaritsa, calling for our return. Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. It's just as the academia said, you're a responsible and gifted scholar. And that's also why people like you can never realize that sooner or later, everyone must pay the price for what they've learned. ปรับทิศทางได้ไหม Paimon can't help but feel like He asked a question, yet didn't care for my answer. Perhaps I'm nothing but a talking rock in his... He never came off as malicious, but an utter lack of compassion permeated throughout our conversation. I can barely believe it myself. เชียวด็อกเตอร์ If that's ก่อน true, อื่ the น situation ไล will คุ be ณ in ไล our ฟ์จะดู favor. คลิปแล้วจะร้องออกแบบนี้นี่เอ I ง don't think I missed any details. ถ้าเกิดว่าเนี่ย บอก Frankly ว่ายิงโล speaking, เนี่ยก็พอ I don't want พอ you นึ to กอ do อกบ้าง anything นะ too risky. พอนึกออก Now เมื่อ that กี้ you ที่ know ว่า a บอ little กว่า more, ยิงอะไร it นะ should be easier for you to ยิง stay ตรงข้าง safe. ล่างเนี่ยผมนึกว่าล่างนี้ล่างตรงเนี้ยก็เลยสงสัยว่ามันทำไมมันไม่มีอะไรเลย Sorry, we can't tell you everything. We appreciate that you helped us anyway. I won't forget your kindness. It's okay. I have an obligation to do so. To be perfectly honest, all of this may have started because of me. Recently, my master wrote several letters to me, asking me to return to the academia and assist him with his research. Hasn't he already asked you several times before? Yes, but there's something off about this most recent batch of letters. The handwriting and the tone are both familiar, but my master will occasionally... This has been a habit of his for many years, but I didn't find any dots in his recent... I get it. Since you are always at Gandharvaville, you would like me, someone already working at the academia, to investigate this matter, right? I'd like to ask you to do that for me, if you can keep yourself safe. Please withdraw immediately at the first hint of danger. I can do that,
เอาเสานี้ but I have a ยิ feeling ง it ลง won't be that เสา simple. ไหนนะเสาไหนนะ The academia has been working on a big เสานั้น project. ใช่ไหม I'm not quite sure what it is, but your master might be มาหมุน involved เสา with แร it. ก If the higher ups really are hiding something, then it will be difficult to remove myself from the situation once the investigation starts. นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม If the situation หมุน becomes ไปทางไหน critical, นะ I'll leave the academia. If you don't see me there for an extended period, that's your cue. All right, we've got a plan. I'll stay at Gandharvaville to support you. If that scenario comes to pass, you must be extra vigilant. I must say, I didn't expect a warning like this from the General Mahamatra. เป็นสายล่อ Being ฟ้าหรือ loyal เป to ล่า the academia doesn't mean blindly doing whatever the sages say. I know what I'm doing. On that note, aren't you also being quite distrustful of your... The academia, yes. But my master is a man of integrity. Even when I was a student, เล่นน้ำจม I was ยังจม worried น้ำ that he'd get in trouble for sticking to his อันนี้จริงอัน beliefs. นี้จริง I แสดงว่าเป็น suppose ตัว he's เป็น lucky ตัว to ล่อ have เป้า lasted ทัน so ทีเลย long. But in the end, it's still caught up to him. คิวยังไม่นอนเลยเหรอ I see. ใช่ไหม So you Man, noticed man, something was up man. with the academia from the very beginning. This may well be how Sino became involved in all of this. คิดว่าใคร In which case, I must keep my promise and help you however I can. Also, if you run into some, I think this may be หมุน something หมุ he น needs ก้ to อนห hear มุน right ก้อน now. หมุนอันนี้แล้วก็ให้มันยิงลงไปด้านล่างให้มันยิงลงไปด้านล่าง Thanks. นี่มัน Right. เสียงคุณ Now let's go hunt down this ขอ harbinger. เถอะ Oh, by the way, ใช่ค่ะ which way did the doctor go when he left? That way. Gotcha. Thanks so much. ยังโดนมะเฟือง We'll be on แต our ก โก way. งแล้วครับคุณเล่นการ์ดเกมเคนชินหรือเป เท ล่า พพิงยังโดนนี่เลยยังโดนพวกตัวหิน ไม่ค่อยได้ โดน เท่าไหร่ ยังโดนตัวหินตายเลย แล้วก็มาเปลี่ยนอันนี้ ใช่ไหมใช่ไหม ให้เล็งไป ตี ตร เรา ง ตีเราแรกจะถึงตีเราแรกถึงจะยิง According to Tainari, the doctor is leaving Sumeru soon. ไม่มาเปลี่ยน I want to เสา check if ด้า the นหน้าไปก่อน doctor is เสาที่สาม actually telling the truth. มันยังไม่ยังหมุน He ไม่เส also ร็จ said that มัน he'll เหมือนนี่ใช่ take ไหมเหมือน care ลู of กโซ่อะ everything มัน before จะ he ส่ง leaves. ต่อๆกันอะใช่ไหม What did he mean by ใช่ that? แล้วก็ให้เล็ง We ไป need ตร to ง be extra เสา careful when dealing with the person อืม we ได้ can. ละ Just to be safe, let's อ๋อ chase him มัน and นี่ see มัน what จะ we ทรง find. มันจะทรงพลังต่อๆกันใช่ไหมมันไม่ได้ยิง We'll do พร้อ it ม the กัน mercenary way. ใช่ไหม I'll find leads as we go. ได้ละได้ละได้ละ That harbinger may have tried toแล้วก็ cover his trail, Oh, quite the but he case, nah. still left some แล้วก็ไปเก็บ traces. เลยค่ะ ทำไปทำมางงเลย Or perhaps Ngong he niết neverนึง even ที่แรก thought ก็ about งงๆ concealing นะ his พอ whereabouts. พอเห็น Maybe เนี่ย that's just how อัน arrogant เนี้ย it พลังมัน really จะทรง is. ต่อๆกันแล้วก็เลยก็เลย Yep, we're headed in the right direction. ที่มันมีมอนตีอยู่ The traces are still fresh, but there's no sign of his entourage. Clearly, they're in a hurry. ทำไมมาไล่สิ่งเควสทำไมมาไล่เควสนี้อ่ะลำคาญฟ้าผ่าจะเอาหอกชำนาญแค่นั้นเลยนะจะเอาหอกชำนาญ It's just as I thought. เดี๋ยวมีอีกเสาเลเซอร์อ๋อมันน่าจะคล้ายๆกันเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ เก็บลู ต้ ก อง แก้ เก็ ว บไป ม่วง ลูก ๆตรง กลมๆนั้นใช่ไหม ใช่ อ๋อเก็บลูกกลมๆนั้น ถ้าไม่ถึงก็มาตรงนี้ก่อนก็ได้ อ๋อเก็บลูกกลมๆเก็บแล้วแล้วก็เก็บนี้ด้วยฮะเก็บไหนนะอ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อมันปริซึมเก็บลูกปริซึมนี่เองจริงๆหอกมันมี2 อันที่ใส่ได้อีกอันเป็นของสเมรุหอกเขียวๆใช่ไหม
We can stop here. ไม่รู้ I think I know where the doctor went. To the south of here is Port Ormos. Port Ormos? That's right. Let's go to the port and. ใช่ไหมใช่หอกเขียวๆนั่นไหมมันยากไหมหอกของสเมรุอ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อหอกเขียวๆเหมือนเคยเห็นอยู่นะไอหอกนั้นนะแต่ไม่ใช่หอกเซี่ยวใช่ไหม น่าจะเลยเกิน ไม่น่าไม่ใช่หอกเซี่ยวแล้วแหละแล้วก็ไปคุยกับคาจิ Look! Fatui soldiers! ไม่รู้ต้องทำเควสอะไร Thanks to นะ Dia's tracking skills, รู้ seems สึ we ก found the ว่า right เคย place. ทำแล้วนะเควสนั้นมันเคยทำแล้ว Shh! Don't draw their attention. The port is crawling with Fatui soldiers. ไม่มีปัญหา Let's keep going and see what we can find. Now this is a proper farewell ceremony for a Snezhnayan Harbinger. The Lord Harbinger is leaving. I've still only seen him once or twice. I used to hold a position in our homeland, and back then, the doctor spoke in a very different way from the way he speaks now. Maybe the way people talk in Sumeru has rubbed off on him? It's always like that when you spend too long away from home. When he gets back to Snezhnaya, perhaps it will also take him some time to get used to the life there again. Huh? But, sir, that can't be right. No, I remember it like it was yesterday, but his expressions and tones are now very different. Also, for some reason, he seems like he's all smiles นี่ now. ไงนี่ไงตอนที่สอง You must be mistaken. Nobody's supposed to look happy when they're on a business trip. ไมลอนเหรอ ใช่ไมลอน คุณไร้เจ้าหอกชำนาญเลยดากอนเบน มันถามมาจากไหนนะดากอนเบนกาชาใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ เกี่ยวอะไรกับหอกเจน ไม่ ก็หอกเขียวนึกชื่ออันนั้นได้ The doctor is on that boat. นึกชื่อได้ So นึ he กชื่อ told ได้ the truth after all. ต้ม He ต้ is มมันเคย actually เห็นนะ leaving หอกไม่ Sumeru. รู้ว่าหอกเขียว Let's get closer and find a place to hide so we can observe him. แม้อะไรนะ แม้ลมพัดนาเวียร้อง This place will do. We can hide here while we keep an eye on the boat. ด็อกเตอร์ He saw us. Huh? Is he waving at us? It's time to say goodbye. Wait, is he the... นี่ไงนั่งเฝ้าแบบรออยู่ And where are all the soldiers we saw in the port? They were all here just a few minutes ago. But now... So this was a trap. Wait, don't Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. Oh no. They might be after Hypatia. Let's get back to Party's จำได้ว่ามันต้องซื้อแปลนจาก What do you mean? อ๋อ I'm afraid มัน that มี she's ขาย seen มั something นมี that she ขายด้วย wasn't ใช่ไหม supposed สวั to สดี see. ครับคุณเฮนรี่ If ส I วั were ส the ดีครับ Fatui, I would also try to take her away. Oh no! Are you saying they're going to เหมือนเดิมเลย อ๋อใช่ทำภา ก็ ษา สเต็ปเดิมใช่ไหม มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย สเต็ปเดิม มันอยู่ไหนอะเสามันอยู่ไหนนะ Pardis Di is not a place you Fatui can just show up and do as... I believe we've already made ourselves quite clear.
Our superior gave us permission to search Long for time, and eh? collect medicinal herbs in Pardius DI for research purposes. But you've been in Sumeru for some time already. I find it coincidental that you chose to only come here today. Even the Grand Sage himself may not have the right to question our research, much less an ordinary scholar like yourself. I've done my duty to inform you. Don't make things difficult for yourself. It would seem that my words have fallen on deaf ears. You can keep trying to deny it, but coming to Pardius DI now, I'm pretty sure you're not just looking for herbs. With all due respect, your baseless speculations will only lead to unnecessary trouble. Well, you only have your Harbinger to blame. He knows nothing about keeping a low profile. I may be staying at Pardius DI as a scholar, but that doesn't mean I'm no longer a forest watcher. It is still my duty to protect the peace and safety of the scholars who have contributed so much to Sumeru. รวมๆพัดฟัง Then it แต่เสียง seems จะ our conversation has hit an จะหิน impasse. มากใช่ไหม No one will จะหิ lay น a มาก hand on you, Hypatia. Not on my watch. Hinari, are you alright? I'm fine. These Fatui have really crossed the line. Time to teach them a lesson. Detoxifying heat. Harden up. Roasting fry. Coming at you! Attack! That's the way. Well done. นี่เหมือนจะขึ้นไปนะ Stand clear. Absorption test. Eyes on me! Swirl, Mark 2. Scatter. Fire! With rock. Hey there! Watch out! Aha! Animal test 6308. Hey there! ไม่ตรงที่เราจะลืม A proper send up from the Stina with love. Watch out! ไม่ง่ายไปรับนี้มันลืมเหมือนกัน Propagate! อ้าวที่ไหนอ่ะ Hey there! Absorption test. Germinate! นี่ด้านล่างนั้น Feels clogged. There's no use resisting. Give us Hypatia. ด้านล่าง Keep ด้านล่าง dreaming. Yes, Hinari! Beat him up! ที่หาย ด้านล่างด้านล่าง Let's move. Oh! Cha! Ha! Watch out! Watch out! Enhanced animal module 75. Thank This quickly. Scatter. Watch out! Proper send up from the Stina with love. Hey there! Unfortunate fault. Watch out! Propagate! แป๊บหนึงนะ Not bad. โอเครู้เมื่อกี้เพื่อนยิงบอลได้โอเค Fire! Well, with rock. Watch out! Coming at you! มาแล้ว Eyes on me! Absorption test. Propagate! Hey there! A proper send up from the Stina with Swirl Mark 2. Scatter! Hey there! Germinate!
To ashes! Absorption test! Watch out! A proper send-off! Scatter! The doctor's orders are absolute. Yeah? You've been someone's lapdog for so long that you don't know anything else now. Animal 75! Send this quickly. Scatter! Hey there! This isn't good. เฮ้ยเกือบเลยนะเรียบร้อยตายเลยตายเลย Propagate! อาหารยังไม่ผลิตนี่ทำแล้วก็นี่เลยนะทำให้เท่านี้เลยเท่าที่เลี้ยงหามาได้ Stand clear! Absorption test! Scatter! So soon this time. Propagate! Springboard! Stand clear! เทพสายฟ้าโดนใส่ฟ้าตัวเป็นตัวรอบฟ้าเลยนะ Scatter! My research has failed. Germinate! Scatter! 50 อันก่อนก็ได้ กดกินยาแล้วอยากกินเขินได้ This is not the end. Let's end this quickly. ปรับเงย Don't waste time. อ้าวมันจะไม่ถึงเลยแล้วปรับตรงนี้ปรับตรงนี้ Not bad. อันนี้ยิงต่อเนื่องเวียนหัวตอนปรับขึ้นลงใช่เวียนมันจะเวียนหัวนิดนึงแล้วไปปรับอะไรล่างนั่นอ่ะเงยไปใช่ไหมเฮ้ยล่วงอันนี้น่าจะพอดีแล้วนะมันจะพอดีแล้วกลาง Hey there! อ่า Attack! That's the way. Coming at ya! Cha! Nah! Ha! Cha! ไปสอนน้ำต To ก ashes! End this quickly. Nah! Hiya! Aha! Coming at ya! Cha! Hiya! ที Nah! Nah! ใช่ไหม Nah! ใช่ไหม Attack! That's the way. Watch out! Nah! Ha!
นี้ต้องปรับ That's the way. Watch out! We're not getting anywhere. Traveler, Paimon, please go to Hypatia. We need to make sure they don't try to sneak around and attack from behind. Got it. Hypatia's still here. Doesn't look like anyone's broken in. ไปอันที่3หันหัวลงอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม Well, how is she? Oh, เลยแล้ว that's good. โอ้ยจะหมุนมาทางเสาล่างสุดเอามาอย่าหมุนมาอย่าหมุนมา So, you think this is over? What? The balladeer is here? เสา2 I've missed that look of abject horror. You've given me that look every time we meet. But, where is he? อยู่ในร่างจิตร่างวิญญาณ นี่สุ่มไป I can hear all of your thoughts, you know. Don't you remember? I already saw you the first time you came to Party's DI and made contact with Hypatia. I didn't need to do anything. It is her honor to be able to connect her consciousness with me. Who are you talking to? It can't be the balladeer, right? I know you must be curious. I might as well tell you that I decided to enter Hypatia's consciousness the moment I sensed your touch. I wanted to observe you on a fool's errand. Hey, Traveler! My deification is nearly complete. All that's left now are just some final details. Do you understand? Even if you manage to rescue Lesser Lord Kusanali, it will be impossible for you to defeat a bona fide god like me. Is it wise to force that childlike god into a divine Scholars consider the god of wisdom to be the sum total of their faith. It's how they can justify reverence for a god as they construct it. But this also shows that humanity's worship of gods is a combination of blasphemy and exaltation. It's truly laughable. ตรงไหนนะเสานี้ตรงไหนนะ Yes. ที่เดินหรือท่าทางดูเป็นมิตรกว่าทุกครั้ง Yeah, I'm in a good mood. เสาตรงฝา Which is why ให้หันเป็น I'm น้ำตก talking to you like this. What do you mean? ปวดเสียง Those words almost make you sound like a friend who actually cares. But you're wrong. I'm different from all of you. I was born to become a god. My entire life up until this point has just been a meaningless routine. ใช่ไหมเอ่ย Just think about a sheet of paper. By itself, it holds no meaning. All I had recorded down before were some painful memories and boring human feelings. Indeed, to me, the sight of you fools in your futile struggles is far more amusing. Tell me, just what has this world done for you? I'm connected to your consciousness, so I can hear what you're thinking and sense the depth of your determination. This is a good conversation we're having. So here's a word of advice. Let go of your misguided guardian complex. You know nothing about the truth. It'll be for your own good, as well as everyone else's. Humans are
Ah, you've seen my affection for her. If you were in my position, I think you'd feel the same way. She peered into my consciousness and saw my past. Someone like that is qualified to become my first follower. All gods need followers. So Hypatia has been chosen. Her appearance heralds my imminent arrival at the throne of divinity, while her worship shall become my glory. You're doubting me again? No matter. Soon, you'll know what kind of authority you're challenging. Who wants to hurt my devout follower? เขาจะมาสตรีผู้เปรียบพร้อมไม่เลวร้ายแต่สิ่ง The doctor wants to hurt my first follower? How very amusing. Has anyone ever told you that you're not good at sowing discord? The doctor has never known his place. Even now, the puny human thinks himself capable of interfering in the business of... You're still too naive if you think a few words will be enough to convince me to destroy the doctor. But I'm willing to give you a gift. It is an honor for you to be able to stand here and speak with me. As my listener, you will be rewarded. Both good things and bad things can be called gifts. After all, gods have never needed... Paimon used thunder! That person Paimon couldn't see was the Balladeer? Oh, he sure... where is the storm head? That means anyone outside is in danger! Oh! Have the Fatui retreated? Hey! What happened to you? He's hurt. I'm fine. Ow! Don't move. I've seen Eremites get struck by lightning before. You need to rest. Struck by lightning? We were fighting, and just as things started looking grim, the weather suddenly became extremely strange. Lightning started attacking Luckily, there were only two of us, and both of us were nimble enough to dodge most of the strikes. They were... With that, all the Fatui soldiers were forced to retreat. Why are you sorry? It's all right. I'm sure you also never expected this to happen. Don't blame yourself. My wound aside, you look like you've seen something unpleasant. Hey, didn't I tell you not to... Just in case, let's go to Hypatia's place and... Thank goodness, she's fine. Hey, how about taking care of yourself first? I understand my condition. The wound is not fatal. Ugh. The more you understand medicine, the worse of a patient you become. I know. They always think they can push through the pain. Oh, he sat down. Let me rest for a bit. Sorry, traveler. Now you may start. So that's what you were talking to the Balladeer about? The Academia's God creation plan. That sounds, ambitious, I guess? Anyway, this is all way beyond me. As long as I can enjoy every day with a I must be the least ambitious person who's ever set foot in Party STI. Don't say that. I haven't even thanked you for your help back there. Don't mention it.
Well, if nothing else, all this proves that the doctor really did have some urgent matter to attend to and left Sumeru in a hurry. Maybe the Fatui want to cover up some secret of the Balladeer. Is that why they tried to seize Hypatia? You said the Balladeer claimed that Hypatia has seen his past. So, what could be there? Have you noticed? The Balladeer is not happy with the doctor's actions. He thinks the doctor has no right to consider himself as his equal. So, if the doctor was to show up again, would the Balladeer zap him with lightning? Based on what the traveler has said, I think he would. Having the doctor gone benefits him as well as us. In other words, we've successfully completed this stage of the plan. The doctor is out of the picture now. Yay! That's a big accomplishment! I'm also happy for you. Thank you for the help, Tainari. Make sure you rest up for now. Yeah, all right. Okay, that wraps things up for us here at Party's DI. Traveler, it's about time we rendezvous with the others at the Grand Bazaar. Let's continue to keep a low profile. You can head there once you're ready. Finally, the rain has stopped. Oh. ไม่ตื่นครับ Oh. Mm. เดี๋ยวสองก็มาเล่นด้วย คำถามแล้วนายไม่กลับไปทำช่องเก่านายแล้วหรอที่นายเคยเล่นในบ้านไลน์ให้ฉันดูตอนที่พวกเราสเตจด้วยกันทำมาช่วยแค่โปรแกรมหน่อยดิโปรแกรมอะไรเข้าดีก็ได้นะเดี๋ยวไปคุยในดิสก็ได้ทางไม่มีไมค์ไม่มีไมค์จริงๆคือใช้โทรศัพท์ได้ไหมเอาโทรศัพท์เข้าดิสคอร์ดทำได้ไหมโปรแกรมอะไรพิมพ์มาบอกแบบให้มันละเอียดหน่อยค่อยหลังใหม่ทำไมโปรแกรมอะไรพิมพ์หลังไมค์ก็ได้นะเดี๋ยวไปอ่านอยู่ตอนนี้เลยก็ได้
เดี๋ยวถ้าผมลงไปแล้วผมก็นอนเลยผมเป็นคนชอบรับแชทคนอื่นนะประเดี๋ยวว่ามันเยอะเกินไป All right. How did everything go? ลบแช Any ท luck with your แต่ว่า missions? ถ้าพิมพ์ Let's report back one by one. I'll start Discord มัน first. จะกลับขึ้นมา We've made the necessary modifications to the Akasha terminal. In addition, the props required are also ready. I'll go next. Who is behind it? Well, that's the tough part. What should I say, Traveler? The Fatui or the Balladeer? After some back and forth, we confirmed that the doctor has left Sumeru by boat. He has something urgent to attend to back in Snezhnaya. So, we've successfully removed the doctor from the picture. Also, Tainari's already resting. Good. Oh, Tainari also asked us to tell you this message. Trust your own. Everything also went smoothly on my side. The Eremites should have arrived at their destination by now. To avoid alerting the quarry, they will stay there for now. I can't believe you actually got so many Eremites into Sumeru City. It's all thanks to Rahman and his brave team, as well as their bold strategy. It appears to have been very effective. Well, is that everything? Huh? Wait, you mean that... Well, what else is there to discuss? Shouldn't you end with some words of encouragement? You know, to fire us up now? Personally, I'd rather we all go home and get some rest. I'll hate them. You... Ugh. Oh, and if you wanted someone to say something to that effect, then I must reiterate that I'm here to strategize and not to lead. So you should find someone more suitable to do that. But I thought all of you academia big shots were great speakers. Then I should remind you that I'm the scribe. I know that. So what? A scribe is responsible for recording meetings, not speaking. Fine, whatever. ต้นไม้อยู่ข้างล่าง Well, Sino doesn't seem to be much of a talker either. I guess that leaves it to my employer. Employer? Yep. The Traveler hired me. ไม่หลับไม่นอนจริงๆคนนี้ That's ไม่หลั right. บไม่นอนจริงๆคนนี้ Something to boost morale. Huh? What are you all doing นอน here? อยู่ Oh, it's Nilu! Hey, everyone. I'm not disturbing you, am I? Not at all. I was actually just about to go find you. Judging from the group and all your serious faces, you were discussing something important, weren't you? But you also look like you're up to no good. Seems pretty interesting. Welcome, Nilu. Would you like to join us? Huh? Join you? You mean you also want to discuss something important with me? Yes, something very important. Nilu, are there any breaks in your performance schedule in the upcoming days? Huh? Wait, you're seriously inviting me? I can't believe my ears. You are truly the bravest and most passionate people of Sumeru, well, that I've ever met. Oh, right. The Traveler and Paimon are not from Sumeru, but you are awesome as well. That's right! I must admit that I'm a little scared, but I'll try my best for Lesser Lord Kusanali. If I can somehow use... Remember, believe in yourself. Okay. I'll get my friends at the Grand Bazaar to help us tomorrow. Just remember not to say too much. Be discreet. Yep, you got it. All the preparations are done. Now, can we finally conclude this meeting? So, have you thought up what you'd like to say, boss? Yep, it's a grand plan and we're all super... วันนั้นหลับอย่างสบาย
Well said. A good night's rest before an... Thankfully, I've had my place to myself recently. It's been nice and quiet. Huh? Oh, nothing. Alright, let's all go home and get a good night's sleep so we can be up early tomorrow. Okay. So I guess that means it's time to say goodnight now. Yep! Good night, everyone!ก็ถึงวันพรุ่งนี้งั้นก่อนจะถึงพรุ่งนี้เราก็ทำเควสอย่างอื่นไปก่อนนะช่องแห่งตัวตน Ad Astra. Thank you for Ad Astra. Ad Astra. Anfang sein. Hup. ยังขาดอยู่ Wow.
อยู่นะแต่ไม่น่าหมดเร็วจัง Absorption test. Here, stand clear. Animal test 6308. Hey there! Fire! Well, with rocks.บินบินเอาก็ได้ Scatter! A reward on the road. Absorption test.
later. For justice. Body and mind. Watch out! Ring cutter. Attack! That's the way. Ha! Watch out! Rain outlines him. Propagate! Hey there! Haha! Coming at you! Scatter! A proper send-off! From the Spino. Germinate! No, my sword. Eyes on me. Watch out! Hey there! Ha! Hey there! Haha! Coming at ya! Hey there!อะไรที่อัพได้ก็อัพไปก่อน
ช่กำลังเล่นเคนชินอยู่ คนดูกี่คน คนดู7 คน ว้าวเยอะจังเลย 7 คนนั้นบอทหมดเลยอะเชื่อปะ ฮะ ผมยังเชื่อว่าเป็นบอทอยู่ทุกคน เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังตรงหน้าด้านนี้ยังมีความหมายเพื่อเพียงกินโคลนสาบควายเป็นไง มีคนพิมพ์ยัง ไม่มีก็บอกอยู่ว่าเป็นบอทอ่ะเนี่ยคือทุกครั้งอ่ะมันจะมีบอทอย่างเงี้ยแล้วคือ ประมาณว่าผมเพิ่งสังเกตว่าถ้ายอดซับมันขึ้นสูงเกินไปแล้วผมมาดูอีกทีดิผมทายว่าเป็นบอทเพราะว่า จาก297อ่ะผมขอแค่ให้มันถึง300แล้วคือแล้วมีคนกดติดตามถึง312อ่ะแล้วผมก็เอะใจว่าเอ๊ะตื่นเช้ามายอดซับมันขึ้นแปลกๆผมก็เอะใจละแล้วตอนเย็นๆอ่ะมันค่อยๆลดค่อยๆลดจนเหลือประมาณ200เหมือนเดิมเหมือนอยู่ที่เดิมแล้วค่อยๆเพิ่มทีละ2นี่แหละมันเป็นบอทมันเป็นบอทเว้ยใช่ไหมคุณแอด มันคงไม่ใช่คนติดตามจริงๆหรอกใช่ไหม ไม่ใช่คนติดตามจริงอ่ะผมสตรีมทุกวัน Oh, what a stroke of good day the Academia's Mia Garbahade. We can finally put our plan into action. I'll hate them should be waiting for us. Let's go to the Academia and find him. หาแล้วเหรอ Scatter! นอนแล้ว Witness the power of Gugwa. ว่างแรงมากเลยวันนี้ Hey there! Hey there! Propagate! ว่าแล้วฮะว่าแล้วฮะโอ้โหคนมีไม้ Is เต็มเลย this an answer from this world? ว่าแล้วฮะว่าแล้วฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลเปิดไมค์ได้ไหมครับหลวงพี่ สวัสดีครับหลวงพี่ สวัสดีครับพระอินทร์สวัสดีครับหัวฟ้า Oh no ไมค์ก็ไม่ดังเลยไงวะ คนล็อกตัวละคร สวัสดีครับหัวฟ้า หัวฟ้า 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 นะครับอยากสุ่มตัวละครว่ะกดไปเผื่อฟุกก็ได้รู้แน่ๆว่ามันเกิดอยู่แล้วอะแต่ก็ยังกดอ่ะเผื่อโชคดีทำบุญไป เป็น เย ไร อะ ครับบนแหลม อยู่แบบไหนอะเราบอก อาทิตย์เกาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับไม่ตายเถอะไม่มีใครพูดอะไรเลยกันเลย อ้าวก็เห็นบอกว่าเปิดไมค์กันหมดไม่ใช่เหรอหารู้ ก็นะครับก็นะครับ ลาหมูต้องนอนเร็วตามปกติหน่อยคือว่าพี่สาวของแกของผมมันอ๋อต้องนอนโอเคคุณแอดคุณรู้ไหมว่า
ไอยอดที่ไลฟ์เมื่อวานหา หา1.1อยู่ไหนวะ เพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับ อันนี้ Don't Ah, you hold on. remember your ใช่ผมเจอแล้วผมส่งไปแล้ว อันนี้คือของเมื่อวาน มันคนดูเยอะแต่ว่าอัตราการพิมพ์แค่2 คนเอง เป็นได้ยัง The Ranking 13หมูป่า Academy อิโมจิอิโมจิ หันไปทางไหน จะหันไปทางไหน จะหันไปทางไหน อินสัตอะไรวะ ชื่ออะไรวะแป๊บนึงชื่อ อินสัตอินเอสอินสตอ จะเขียนอินสตาแกรมแต่เขียนไม่ได้ อ๋อจะเขียนไอจีไว้บนหัวใช่ไหมว่าไอจีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อแจกไอจีแจกไอจีแจกไอจีต้องใส่อันเดอร์สกอร์ปะสร้าง OQH โอเค อะไรนะแปดอะไรวะ นิ่งๆหน่อยได้ไหม เอ้า ครับโอ้โอ้ ไม่ถามนี้จริงว่ะ ไม่ใช่อันนี้ด้วยนะ O1 ทำไมไม่เห็นชื่อ อ๋อ นี่ไง O1 เป็นผู้ชายนี่หว่า VIP นี่ต้องมาเติมตรงไหนอ่ะ หน้าหน้าเกมเหรอ หล่อเท่ ให้ VIP ต้องเติมตรงไหน ทำอะไรได้มั่งอ่ะ129ระวัง อักษร4 อ๋อ โอเค โอเค โอเค
อนาคตเขาน่าจะใส่ปืนมาด้วยนะยิงกันตายเลยนะเดี๋ยวไม่มีคนเล่นนะจริงๆถ้ามีบอทมาดูคนจะเกิดอย่างเงี้ยมันก็ผ่านไวนะผมว่า จริง ผมได้ตั้ง600 ชั่วโมงแล้วเนี่ย หมายถึงบอทอะไร ใช่หมายถึงไอ้ทั้งหมดอะ อ๋อเขามีบอทช่วยนะ รู้สึกหน้าไม่อายสุดๆหมดเลยตัวผมรู้สึกแย่มันเหมือนกับว่าเราขี้โกงทางที่เราไม่ได้ต้องการ เหมือนกับโดเนทเนี่ยตอนที่ผมไม่ต้องการผมก็ถามเขาว่าคุณมีเงินกินข้าวหรอไม่ถึงโดเนทให้เราอะไรประมาณนั้นแหละเนี่ยคือผมคิดว่าผมได้ตังค์ก่อนได้ตังค์ใน YouTube ก่อนแล้วผมค่อยเปิดรับโดเนทอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่ถ้าเป็นค่าอุปกรณ์เนี่ยคือตอนเนี้ยคือมันอาจจะขาดก็ได้อุปกรณ์ที่ผมอยากได้อาจจะได้กล้องตัวใหม่ก็ได้หรือไม่ก็กินสกรีนที่มันเป็นผ้าม่านเลยก็ได้จะได้ยืนได้ตอนนี้ได้แค่กินสกรีนให้ไว้ตรงเก้าอี้หน้ามาไม่เหมือนไม่มีใครเปิดไมค์เลยน่าเบื่อคุณโยเกิดเปิดไมค์ได้ไหมเหรอถ้าจำไม่ผิด ใช่ Hello, you two. Sleep well? ก็ สมัครเองไง สมัครเองหมายถึงไอดีคนอื่นแต่ว่าเรา Paimon got too nervous thinking about เราได้ today มาแล้ว and ไง didn't เป็นไอ fall ดีตัวเอง asleep แล้ว until the sun was almost up. What about you all, Hatham? Naturally, I slept just fine. After all, a good rest should be considered part of the plan, since energy is an important resource. You just want to show off how calm you are. It's crucial to dissipate any tension before we execute our plan. The only thing you're doing is being annoying. มันผิดปกตินะ Anyway, 7 คนเนี่ยมัน do you need me to go over the game plan again? คือถ้าหากแบบเป็นบอทจริงๆอ่ะคือขอสัก100 คนได้ Our ไหม target is Grand Sages up. Many restricted commands and operations are executed via that แล้วทำไมผ console. มไลฟ์มันไม่มี I'm บอท sure that console has a way to free Lesser Lord Kusanali. TikTok เนี่ยแต่ผมเป็น YouTube You know, ไม่ Paimon's ใช่ been thinking, YouTube what นั่นแหละ kind ไม่ of ได้รู้ว่า technology could let the sages imprison even a god? ไม่มีการพิมพ์ไม่มีการโต้ตอบอะไรกันเลย That isn't something they could have accomplished with their แล้วผมก็ scholars ส่ง and ให้คุณ talents แล้ว alone. ผมส่งให้คุณแล้ว In เมื่ the อวานเนี่ย sanctuary of ที่ผม Surus ไลฟ์ Thana, there's a device of Mày Greater thỉnh Lord Tuấn Rukkhadevata's that she once used to isolate เป็นโจ herself เซฟ while บางวันนะ meditating. บางวันก็ 500 years ago, the Grand Sage at the time modified the device so that it could no longer be controlled from the inside. They were effectively trapping one god with the power of another. แล้วจุดสูงสุดที่เกิดคนดูพร้อมกันก็คือ 12 How are we gonna get to the Grand Sage's ดูดิ office? ไอเวลาดูดิมันเวอร์ Don't มากเลย forget, today is Nagarbaha Day, arguably the most important day to the academia. The sages and core academia personnel are busy loading the latest batch of research developments and legal decrees into knowledge capsules so that they can be entered into the Akasha.
All the Darshan's researchers have their noses to the grindstone, ไอ้อันแรกไอ้ and the 39 Academia's คือชั่วโมง grounds แน่ are นอน flowing with all ส่วน sorts of ไอ้ people. ด้านหลังคือ It's the perfect time for an infiltration. ไปขี้กันแบบขี้ When the Grand Sage leaves his office to supervise the entering process, that's our cue to access. Well, yes. That's just the visible side of our plan, after all. If precedence holds, the Academia should have already started preparing for Nyagarbha Day. Everyone should be in position. All that's left is for us to lead the charge. Let's go. So are we just... Yes. Were you expecting a stealthy... ยังไงก็ต้องหลบ Scribe? Please, wait. Are you Scribe Alhaitham? That's me. Is something the matter? I'm in a hurry. No. I was just surprised to see you here. I had heard that the sages were looking for you not long ago, but I didn't know what for. And, also, please don't bring outside guests into the Academia. Outside guests? How did you arrive at such a conclusion? Your groundless inference shames the Haravatat Darshan. What did you say? I'm the top student in Haravatat, and I earned 3rd place at the last Inter-Darshan debate. Don't look down on me! That wasn't my intention. As your Haravatat senior, I just assumed that you possessed a greater aptitude for critical thinking. Look, based on what you already know, the purpose of my return and the reason they're here should be obvious. Is that so? Wait a moment. Let me think. Don't tell me the answer. The sages search for you, a blonde-haired traveler. So, from the start, the sages weren't looking for you, but this Hey, shh. Yes, you've proven yourself as the top student in Haravatat. As I expected. Please, forgive me. It's nothing. We'll be on our way then. All right. Thank you for your contribution. What the heck just happened now? What did he just guess? I'm afraid I don't know either. You have no idea? Mm-hmm. He convinced him. That is the so-called pride of a scholar. If someone questions their... Nowadays, the academia is rampant with this. Wow. So there are special ways? We shouldn't waste any more. ทางลงสตรีม ต้องดื่มด่ำกับบรรยากาศเดี๋ยววิ่งเกินไปฟาร์มแร่ไปทางคนขุดแร่แอปโอโยแอปโอโย Is this the Academia's library? Indeed. Known as the House of Dana, it is quite possibly the most extensive special collections. There are a lot of students going through here. The academia marches to a fast beat, especially since it's Nyagarbha Day. They're all occupied with their own matters. Just act natural. Now, hurry along. จะทำตัวให้เป็นประชาชนเรื่อยๆออกไปประชาชนมากเลยวิ่ง What's this platform for? It's a lift that academia personnel use to access higher. Are we gonna take it then? The Grand Sage's office is up there. No.
Not right now. We can't guarantee that we won't run into the Grand Sage. Let's step back and observe for now. ไปเข้าห้องน้ำ You think the Grand Sage will exit from มี there? อะไรอ่ะ And after he does, we'd sneak past him? อ๋อมาดูสตรีมให้หน่อยดิ Paimon thinks that's really dangerous. Who knows? Allow me to offer you a ส่งผม hint. สตรีม If you wish to know his location, look behind ชื่อ you. ชื่ออะไร ชื่อโยเกิร์ต570 What's Grand Sage's R doing here? เป็นตัวด้านหน้าเป็น underscore แล้วก็เขียนว่าโยเกิร์ตภาษาอังกฤษ Do not tell me you believed the academia would not grow suspicious of you after such a prolonged absence, scribe. An eyewitness had informed me of your whereabouts, so I came to personally welcome you. Grand Sage, I didn't expect you to care so much about me. I'm truly flattered. I'm sure, but compared to you, I am far more interested in these two unexpected guests. You are the traveler and Paimon, correct? It's a pity that only now have I been afforded the opportunity to formally meet two of Sumeru's most esteemed guests. I do apologize for my lack of decorum. ประมาณเนี้ย Excellent. You immediately initiated discussion instead of attempting to prepare some perfunctory excuse. You clearly understand the situation at hand and have no intention of making a reckless stand. The foot traffic here renders this place unsuitable for discussion. Please, follow me to my office. YouTube ติดตามที่ต่อไปก่อนก็ได้ TikTok ก็มี TikTok ก็ทำช่องนั้นแหละ แต่ยังไงก็ได้ขอ YouTube ก่อนดีกว่าเพราะ YouTube ก็ลงสตรีมอยู่กดติดตามกดไลค์ก็พอแล้ว ช่วยหน่อย This place is crawling with guards. All right then, traveler. What did you wish to discuss with me? Today is Niagarbaha Day, so I still have many responsibilities to attend. You seem to know quite a bit about our endeavors. If that is so, then you should be praising our great work rather than using your trivial misgivings in a futile attempt to sway me. ถ้าไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่าแต่น่าจะดีแหละ Then tell me, what do the Fatui want from me? มันรู้สึกว่าอายหน้าตัวเองไงคือแบบพึ่งพาบอท Those are all completely worthless. Benefits, divine power. These materialistic words do nothing but debase our great work. Creating a god. Yes, we are using human wisdom to create a god. If humanity cannot attain omniscience and omnipotence, then we shall create a god to reveal them. This is the pinnacle ไม่ต่าง of จากพวก human ที่ร้านนึง wisdom. สูงได้แต่อีชาเขียว We shall regain a god's guidance at long last. No longer will we flounder in the interminable void of consciousness and knowledge. ภาษาไทยมันมีหลัก Even Ermin's soul will be freed from its เป็น body. พูดภาษาไทย For our nation of scholars, this is the ultimate aspiration. You will never understand the rapture of having a god be born within your very hands. With your degree of knowledge, you cannot even comprehend gods exist on a plane that far eclipses humanity's. Lesser Lord Kusanali, what can she even do? นี่อายเข้าห้องน้ำหรือไปตกส้วมไหม Care for the people? Fend off sandstorms? Fabricate silly fairy tales? These are but child's play for the academia. Does that make us equal to the gods? We are a people favored by Greater Lord Rukadevata. Though I may have personally not seen it, our forefathers bore witness to true wisdom. The ascension of the Lesser Lord has brought nothing but bewilderment to the scholars. They all ask, is that truly what true wisdom is supposed to look like? With that in mind, it is better to keep her isolated in the sanctuary of Suristhana, so our academy will not become embroiled in turmoil. What a pathetic
justification. คนหนึ่งคน As per your judgment, Grand Sage, they are indeed dangerous ฮัลโหลน้องไต้ individuals. น้องไต้หอมทำอะไร Not อยู่ครับ only are they acting against the academia, but their ideologies have the potential to lead scholars คุยกับ astray. พ่อ Looks like there really was merit in my เป็นไงบ้างอะ assignment. แฟนเป็นยังไงบ้าง Oh, Hatham? Are you talking about us? Anyway, I've brought them to the academia as ordered, but it took. Oh, that reminds me. Here's the investigation report you had requested. It's a summary of my time spent with the traveler, an array of information about him ready for your perusal. แล้วพ่อได้ยินไหมเนี่ย ติดตามช่องผมยัง Oh, Hatham? พ่อว่าอะไรวะ So we finally started to trust you! พ่ออะไรอ่ะ ช่องผม พ่อว่านะ ใช่ ช่องไหนช่องเก่าเหรอหรือช่องไหน ช่องที่ทำล่าสุดช่องใหม่ นี่ไต้หอมไม่นอนเหรอพวกเนี้ยพวกนี้ไม่เรียนเหรอ นอนเดี๋ยวจะนอนแล้วแวะมาเฉย Excellent. Detailed contents with That's no right. errors. Yeah, I would expect nothing less than an immaculate report from the scribe. ถึงเดือนเนี้ยถึง500 ซับไม่แน่ As it is near Garbaha Day, I'll enter the information on you into เนี่ย the คนดู9 คนแล้ว Akasha. เนี่ยรวมคุณอาร์ตกับ Surely น้อง you อีก know คนหนึ what ง that means. เห็นไหม ไปแล้วเหรอ We'll be monitored, just เนี่ย like คนดู Sino. 9 คนอ่ะ9 With คน the ที่พิม Akasha's พ์อะไรอะเจอ calculation คุณอาร์ต powers, all of your actions will be predicted with an accuracy of at least 98%. Furthermore, your data will be updated in real time whenever new information presents itself. To put it into words you can understand, wherever you, are you not familiar with the concept ทำไมเวลา that ผม great ไลฟ์ไม่มี responsibility ทำ begets ไม an เวลาผมไล equally ฟ์ไม่มี great บอทดูเล suspicion? ยวะ ผมก็งง In any case, you are Sumeru's most ไม่มีเลย concerning นะตอนผมไล external... ฟ์อะ You're despicable! Despicable? Perhaps from your perspective, but I suppose your ploy was to sacrifice the traveler here. ขาด2 คน Lord Azar, I know what you're trying to say, Bot but I've been following your plan บอท this ก็อยู่ entire time. บอทก็อยู่ไง Why are you doubting me บอท at ดู this ไลค์ juncture? ผมไม่สามารถเช็คได้ไงว่าใครกดไลค์ผมบ้างคนกด Must I ติดตามผมบ้าง delineate your entire plan? ไม่ให้หมายถึง Very ไอ้บอทอะ well. I will spell things out. ไปนอนแล้ว First off, I received an eyewitness report. Judging by the time, you all likely encountered the truant General Mahamatra. Maybe Paimon shouldn't have mentioned Sino just now. The academia had not received correspondence from its scribe for a prolonged time. You were also in the company of the traveler, a close associate of Lesser Lord Kusanali and General Mahamatra Sino, who had defected from the academia. With their instigation, what was the probability that you would betray the academia? Rationally speaking, 50%? 70%? What do you think? Regardless, that's only a guess. The facts are that I've brought the traveler right before you, and I gave you my report. Indeed, your boldness deserves praise. To think that despite status as an outlander, the traveler is still willing to sacrifice ป for ก the ติ sake ถ้า of มันมี your คนดู plan. เปลี่ยน8 คนขนาดนี้ If I'm correct, เดือนเดียว you ก็ have ผ่าน a แล้วนะ contingency plan to save Lesser Lord Tony. Kusanali and ruin ตอ our นนี้ผม great ได้ work. แค่ ตอนนี้ผมได้แค่ประมาณ 6,000 Sneak into the academia on near Garbaha Day using Al-Haytham's Should your intentions be discovered, Al-Haytham will turn traitor and sacrifice the as for Sino. ถ้าผมจำไม่ผิดคน According ดู to ประ the มาณเนี้ย Akasha's 8 คน calculations, อะ he will soon ไล return. ฟ์ประมาณไลฟ์วันละ You'll 6 see ชั่ว me โมง as a อะ traitor regardless of what I say. No, ก็ผม even ทำ if ได้ you ถึงถูก impugn me, แต่อันนี้มัน it would. You misunderstand. Losing, however, under the current circumstances, even that is trivial compared to what we stand to gain from our great work. You said that I betrayed the academia, but you, Azar, คอนเทน you've ต์ไง betrayed all of Sumeru, betrayed its คอนเทนต์ที่ archon. เราจะทำอะ ใช่ผมเอาคลิป So เก่า flight has turned ลง to fight ช่อ at งเรา long last. ใช่คลิป Guards เต้นกับคลิปที่ใส่ VRตัวละคร
What do we ส have มัยที่ผม here? ผ่าน So you stole that divine ทำ knowledge ทั้งคลิป capsule. ธรรมดาทำทั้งไลฟ์สดอะมันนึกว่า You traitor! ก็คือคนดู Even the most rational scholar will yearn for the power of a god in a moment of desperation. Aren't you doing the exact same thing as me, เต็ม of รอบหนึ่ง Hatham? เก็บไปแล้วสิ Unfortunately for you, no god will lend you their power. ถ้าเราผ่านขึ้นมาเราถ้าเรามีทำ แล้วคุณแอนคือถ้าสมมติว่าผมผ่านแล้วต้องให้มีคนดูโฆษณาอย่างนี้เหรอ He has gone completely insane. แล้วเขาต้องกดข้ามไหมโฆษณา ข้ามไม่ข้ามก็ไม่ต่างกันหรอก ไม่ต่างกัน Take him to the Matra and exile him to Aru 100,000 วิว village. ล้านวิวก็พอ Then find someone to take these two to the confinement room. I'll deal with them later. Grand Sage, we've finished all required preparations for Nyagarbahate. We may begin to enter the capsules now. Excellent. You may begin. Don't lock us up! Let us out! Wah! ไพมอน Oh, yeah. Paimon got a bit carried away there. How was Paimon's acting just now? Great, huh? Everything's going according to plan so far. We made it into confinement, and Alhatham's probably done with his part too. คนกดไลค์17 คนคลิปล่าสุด We even managed to trick Grand Sage Azar. ยอดวิวคือ Alhatham sure knows how to cook up 102 a คน plan. What are we doing next? Paimon has trouble remembering things when she's worked up. ดูได้เด้อดูยอดวิวได้เด้อ คุณอาร์ตต้องโหลดYouTube ที่เป็น YouTube แบบ Right. Paimon สตูดิ thinks โอ it went ในโทรศัพท์ something like this. แล้วก็ให้มันล็อกอินอะไรแบบนั้น Apart from that, we still have yet another goal in the first stage of our operation, which is to send the traveler to the confinement room. เพราะว่ามันขึ้นบอกตลอดเลยเป็นกราฟคนดูอะไรพวกเนี้ย He's always been the person the sages are most afraid of, as well as the greatest obstacle to their successful implementation of their plan. มีทุกอย่างแบบ They ว่า are very aware of the risk he ช่อง poses to เรา them. ด้วยตรงนี้ด้วย Once the traveler is imprisoned, the sages will likely think that everything is under control. And with their guard down, the next phase of our plan will have a much higher chance of คนดู success. เขาจะกดค้นหาพิมพ์คำว่า Genshin Impact ใช่ I can already แต่ see เขา the มีพิมพ์ pompous ค้น looks หา on their คำว่า faces. Genshin Impact Lite Oh, that's do a that again, super tricky plan. But Paimon still thinks it's not really worth it. ส่วนมากคนดูเขาจะดู That isn't the only reason, of course. He has a more important task once he's in confinement. According to the academia scholars in Ramon's custody, Lesser Lord Kusanali has sealed off her consciousness in the Akasha ever since she was captured by the doctor. That way, they can't pry any more information เอา from ง่าย her. ๆคือถ้ามี Even if we break into the sanctuary of Suristana, it will take time to awaken Lesser Lord Kusanali's consciousness. We need to do that in advance. So our job is to wake up Nahida. Okay, totally worth getting thrown in jail เพราะผม for. ก็ได้ของได้ไง The confinement room is inside the academia, close to the sanctuary of Suristana. เอ้า It's a completely เกมเนี่ย enclosed สู้ไป space, and you won't สู้ be สู้ไป receiving any ทำเกมที่มัน visitors. ตลาดเยอะ I'll work withคนดู Raman เยอะๆไม่ดี scholars กว่า to make some modifications to เก your มทีมไทย Akasha เขาจะไปดู terminal. อ่ะมันไม่ Once you're เก in, มตลาด get as close as you can to Lesser Lord Kusanali and try to connect to her consciousness. เออวาโลมัน However, เกมตลาด as วาโลมันเกมตลาดคนมันดูเยอะอยู่แล้ว Oh, no wonder you've been wearing your Akasha terminal today. It's the one that Alhatham modified. Paimon thought they'd take our Akasha terminals when they locked us up in here. Were they being careless? Alright, so what now? เกมใดก็ตามที่มันเป็นตลาดที่คน Sounds เขา easy ดูกั enough. นอ่ะมัน We คน can คน finally มันก็ talk ดู with Nahida after all this time. Let's do it. เอ้ยมันมีการบอกด้วยนะว่าเป็นคนต่างประเทศ
ส่วนมากมันจะเป็นอินเดียมาดูผมได้ไงวะเนี่ย terminal. It's almost like the faster it blinks, the better. เลิกจ้างเลิกจ้างแล้วเหรอไอ้ YouTube เลย ฮะอ๋อก็เหมือนครั้งก่อนที่เขาไม่ทำ YouTube ก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้ไง ไม่ใช่ วิ่งเหรอ คือว่าปั๊มวิวอ่ะ ไม่ทำโอ้คุณแอดไม่เห็นคุ้มอะไรเลย Here? ผมไม่เอาหรอก ทำไมอ่ะ No signal again. Is it getting jammed? ทำไมอ่ะ จะปั๊มไปทำไมไม่นะผมไม่ยอมเสียตังค์มาเลยผมทำฟรีดีกว่าไลฟ์สดฟรีๆ130 บาทเท่ากับ100 ซับใช่ปะเป็นผม ไม่ลองไลฟ์โรบอกนะคนดูน่าจะเยอะกว่านี้ ฮะ เล่นไม่เป็น เอาเลยครับผมไม่ค่อยถูกกับเกมภาพไม่ค่อยสวยผมต้องการภาพที่มันชัดแจ๋ว โรบอกภาพสวยก็มีนะ เอาเลยครับผมยังไม่เก่งสไตล์อย่างนั้นนะจับปลายาผมหาวิธีเชื่อมจิต มันอยู่ที่ว่าเราเล่นแบบไหน ในที่สุด Here? No signal again. Is it getting jammed? Whoa, it's Mora! Ooh, Mora! No, Paimon, we're not here to hunt for treasure. Eh? Is this the right spot? Are you getting anything? Please work. พื้นที่แห่งจิตสำนึก โหมึงก็เวอร์เกิน Nahida! Hey, Nahida! มึงก็เวอร์เกินเพื่อน When did it first start?
Oh, right. It started การ from ข้าวไป what เก็ we บแล้ว explored. ฉันเกิด I want to become a worthy archon. มันนับนาทีฉันเกิดฉันอยากเป็นเทพที่มีคุณสมบัติพ่อกดสเปคบาร์ไม่ได้ต้องกดคลิกเมาส์อีก So I've kept studying, จึงได้เรียนรู้อยู่ตลอดเพื่อการนั้น kept listening to my จึง people ได้ and เรียน their รู้อยู่ตลอด hearts, เพื่อการนี้คอยฟังเสียงของประชาชนอยู่เสมอ kept looking for a way to save Irminsul. จึงได้เรียนรู้อยู่ตลอดคอยฟังเสียงมันคำเดิมด้วยว่ะและเพ้นหาวิธีที่จะช่วยเหลือเธอเสมอ So I can catch up. เพียงพอ Catch up to Greater Lord Rukkhadevata. But I'm stuck in the sanctuary of Sarasthana. The sages are creating a god to replace me. And I'm forced to lock my consciousness in this boundless darkness. Nahida! ทำไมดีทำอะไรไม่ได้เลย Nahida! It's so quiet here. Now that I think of it, ทุกวันนี้เล่ I น don't think I've ได้เล่น ever วาโลปะ actually listened to เล่น our ครับแต่ว่า concept. ยิงหัวไม่ค่อยโดนแล้วก็จับทางไม่ค่อยได้มันไม่เหมือน Counter Strike Should our concept them? มันมีเหลี่ยมอ่ะเข้าใจไหมมันยิงเท้าก็ได้ยิงตรงจุดอัพก็ได้อะปีนแบบปีนบ้านยิงคนอื่นก็ได้อะ How do มันเป็นสกิลอ่ะเข้าใจไหม I really feel about all of this? It's so quiet here. Since you're the god of wisdom, you've known the answers to all these questions since the very beginning, haven't you? ผมพูดอะไรล่ะผมอ่านในเรื่องอยู่ Who are you? Whose ไม่ voice is that? หมายถึงอะไรปีนบ้านปีนเหลี่ยมอะไรอะ ก็มันใช้สกิลเพื่อหอกไปอยู่ด้านบนสูงแล้วก็ยิงใส่เราได้ มันเหลี่ยมซิกอะไรกันประมาณนั้นอ่ะ หมายถึงวาโลเหรอ ใช่วาโลแรน You're right though. ถ้าไม่มีสกิลมันก็เล่นเชิงว่าใครจะบุกหรือใครจะรับเนี่ย I won't. แต่นี้มันมีสกิลทำให้แบบ I won't ignore my own คือคุ voice ณอาร์ตไป anymore. จากแฟลชแบ็กปะนั่นแหละประมาณนั้นแหละแฟลชอะทุกคนมีระเบิดแฟลชมันมีสีกันหมดอะเวลาเล่นเนี่ยแสบตาเวลาเล่นรู้สึกอะ Nahida! ที่ละ Nahida? Did you wake me up? Thank you. We're here to rescue you. Are you alright? I'm fine. It's just when I think of everything that's happened to me, I feel really angry now. You should have been angry ages ago. Huh? Oh, you're back! How's everything? That's wonderful news! Great! We weren't locked up for nothing. When you went to wake up Nahida, Paimon was listening for any sounds outside. You were out for a long time. There are fewer and fewer scholars going about now. You think everyone... Yep, so that means our next... เล่นเควสจบนี่คือแบบ รู้ไหมว่าผมรอแว่นใหม่นะจากออฟตัสถ้าสมมติว่ามีสปอนเซอร์แว่นขึ้นมาผมยอมใส่เลยเนี่ยแสบตาเกินสีขาว Milu, are you sure about this? You're taking such a great risk for them. I'm sure, and I'm going.
You know that I don't like to pass up any opportunity to dance, and this one is especially important. All right. You seem to have a lot of trust in them, so I won't say more on the subject. But if anything happens, the few of us here may not be able to help you. Don't worry. They've been through worse. Everything's going to be fine. All right. You know, if you really do get arrested, we'll do everything we can to get you back. Be careful, even if it's only for our sakes. Thanks, Mr. Zubair. You're so very kind. Here! Huh. สกิลมันดีลูกเลย Nilu, how's... Definitely more than usual. But it's because I'm worried I won't dance well enough. It's okay. Just focus on your performance. We'll take care of everything else. You sure know how to talk. Taking all the credit, even though we came here... Well, thank you both. I'll have to treat you to a meal after all this ends. I really, really appreciate all of your help. Ooh, that sounds great. Huh? How can we say no to that? All right, let's get back to business. Nilu, we'll be here to keep people from going to the academia so they don't interrupt your performance. I was planning on telling them something like, the Academia's been conducting a Oh, you couldn't think of anything better? Oh well, I guess... I think it sounds great. I'm counting on you guys. Don't worry, it'll be a piece of cake. Hey, Nilu! Sorry, it's great to see you, but I'm really busy right now. Our bait people away with Yalda Candy's plan is working beautifully. Do you want some candy? We have more than we can give out. VR, thank you so much for doing all of this. And even dressed up as the Knight of Flowers, no less. I'll pass on the candy, though. I cut back on sweets in the period leading up to a performance, and I'm about to start one. You have a point. The stage is cleared and everything's ready, so you can start your performance at any time. Yeah, thanks to you. I'm really grateful. All right, time to hit the stage. You're welcome. The honor's all mine, since I'll have such a great view of the show. I've never seen a performance like this. This is incredible. Yeah, but I heard that public performances like these have been banned. I can't believe she's doing this here. Grand Sage, there's some commotion outside. How uninteresting. Issue the new Prohibition Act from the Akasha to the guards. They'll know what to do. Do you think we should, like, stop her? Let's just watch for a little bit longer.
hear that? It sounds like a lot of guards just ran by. Does this mean the plan has moved on to the next stage? Yep. It's great that everything seems to be going well. Come to think of it, when did Al-Haytham replace the knowledge cap? Oh, so that's when he did it! Paimon was too nervous to notice. Speaking of, didn't Al-Haytham also yoink the divine knowledge capsule from that mercenary leader in Port Ormos when everyone else was distracted? It's a time-tested trick of his. Why are we complimenting him? Yeah, he's smart and all, but he still makes Paimon's blood boil. Let's review our plan for this stage again. It's not like we have anything else to do right now anyway, and it'll help us feel more confident. Paimon remembers that Nilou's task was supposed to go a bit like this. Now that Lesser Lord Kusanali's consciousness has been forcefully sealed, the core figures of the Academia and their guards have started to wear their Akasha terminals again. With the Doctor's technological support, they think they have nothing to fear. How despicable of them to rely on such a person. But this is also our chance. I was originally asked to draft the knowledge capsule for the Artistic Performances Prohibition Act it should be on the Grand Sage's desk right now, and will be entered into the Akasha during the next Nyargarbaha Day. Are they really going to stop all artistic performances? That's horrible! I'll make an identical knowledge capsule, but this time, I'll smuggle some misleading information into it. We only need to find an opportunity to switch the capsules. Once it's been entered into the Akasha on Nyargarbaha Day, if someone were to be seen performing in public, the sages would definitely use that opportunity to announce the ban, and so the misleading information will be disseminated amongst the guards. Sure sounds complicated, but it seems like if everything goes well, we'll be able to get rid of all the guards in the Academia without any effort. That's pretty clever, getting right into their heads. I just have one question. Even if we manage to get the misleading info out to the guards, how can we be sure that they'll believe it? People who are used to relying on the Akasha become less inquisitive, and their ability to distinguish truth from misinformation is significantly reduced. They will view everything the Akasha releases to them as the unequivocal truth. The Akasha will turn humans into machines. I've seen it happen many times. Yikes. Good thing I didn't wear it for long when I was working in Sumeru City. At first, I thought it was a good thing too. By the way, this plan still requires a performer, right? Do you have someone in mind? Nilou of Zubair Theater. I know her really well. We can trust her. I'm kinda hesitant to ask her to participate in a dangerous plan like this, but we can ask her in person. All right. After the guards in the Academia are gone, then it'll be time for me and my stowaway brothers to shine. Here they come. Did you see that, Raman? They came out from the Academia in droves. 70 คูณอะไรพวกนี้เหรอ After laying low in the city for so long, this is the moment we've been waiting for. My brothers have already sprung into action. We couldn't do anything to them inside their coop, but outside the Academia, this is our hunting ground. With a lioness like you, the prey sure won't be able to run far. 70 คูณ 30 เท่ากับ 2,100 We still need to eliminate the guards as soon as possible. If we give the sages enough time to realize what's happening... All they've done is to sit on their cushy salaries and twiddle their thumbs all day while we fought and struggled every day in the desert.
The only advantage they might have is มันจะ the เป็นบอทหรือเป็น numbers. คนมันก็คิดเวลาเหมือนเดิม Speaking of which, most of the guards who report directly to the Six Sages belong to the Corps of 30, but they have a completely different reputation. ตอนที่ 2 Following those blasted sages every whim, throwing away all the principles of... Indeed, the trap has been เอาง่าย set. คือเดี๋ยวก็ต้อง All มี we คนดู need ย้อน to หลัง do is เชื่อดิ lead them ว่ายอด there. วิวมันก็ขึ้น All right, จน let's เดี๋ยว each take a road and herd จะถึ those ง scattered 100 guards มัน back ก็ต้ into อง one เพิ่ม place. เทรนนี่ Make sure to attract their attention. คนดูย้อนหลังมันไม่มีใครมาดู มันไม่มีใครมาดูเราเก็บเลเวลหรอกเชื่อดิ You gave such an เขา important แค่ task to that เขาแค่ child. กดผ่านเฉย It'll be so determined to help, so let's put our faith in him. Besides, even if he's caught, มัน the ก็ไม่ guards ไม่ would มี be ใครดู too ถึง scared to do ครึ่งชั่ว anything โมง to หรอ him. They've never seen Lesser Lord Kusanali in เก็บ person after ยอย all. ไปเรื่อย You've got a point. Anyway, I think I see them coming. Let's head out. Good luck. This outfit. Hey, do you remember what you need to do, Isak? Here, you'll pretend to be Lesser Lord Kusanali and run away from them. Oh, yeah, I remember. Of course I do. I'm just a little nervous. Relax. Don't think about getting caught. Even if that happens, we won't leave you behind. You only need to think about getting the guards' attention and leading them to the Grand Bazaar. Leave the rest to us. Okay, got it. Hey, they're here. I can see the Academia guards. All right, it's time, Isak. Take a deep breath and go. You can do this. Why is there a guard over there? Did he already run ahead of me? This is different from our plan. But there's no time. I need to make a choice. Let's have a look behind the house. What should I do next? Huh. Looks like คิดว่า nothing's จะไว้ here. วันละ10 ชั่วโมงไหม Wasted time. คุณอาร์ตผมว่าก็1 ทุ่ม Luckily, I didn't check behind. ฮะรายวันละ 5 เหรอ Looks alert. ใช่วันละ What 5 should ชั่ว I โมง do next? งั้นก็ต้อง2 เดือนเลยดิถ้างั้นนะ แต่ตอนนี้ก็ได้ 6,000 ชั่ว Hey, โมง stop! 600 ชั่วโมง Saw you. ยังไม่ถึงครึ่งเลย แต่ว่าเกณฑ์การของผมมันเขียนว่า Looks alert. ถึง 300 นะไม่ถึง 3,000 ชั่วโมงนะ Doesn't seem like anything unusual's around here. มันก็เร็วอยู่นะ ผมทำตั้ง1 เดือนเลย Looks like the guard finally left. I need to go. 1 เดือนเพิ่งจะ 6,000 ชั่วโมง600 ชั่วโมง ผมชอบเติมเลขศูนย์ไปอะ Hey! Lesser Lord Kusanali is over there! Stop! What? Lesser Lord Kusanali? How did I not notice that? They found me. This is bad. Where should I go? Hey! Lesser Lord Kusanali is over there! Stop! What? Lesser Lord Kusanali? How did I not notice that? They found me. This is bad. The target suspected to be Lesser Lord Kusanali has escaped into the... Where did she go? How did she disappear? Did we lose her? Hurry up and find her! Hey, why is your team here? Didn't we say to split up our search? Hurry! Hurry! This place is... Why are you all here? Yeah, isn't it one heck of a coincidence? Everybody's here. What on earth is going on?
I suppose that's all of you? Who are you? Did you set us up? What are you planning? Phew, that was rough. I almost got caught. Little brat? So you're not actually Lesser Lord Kusanali? Just some colleagues. Think of this as a business competition. After stepping into our traps, stop thinking of yourselves as hunters. An ambush? How's that possible? This is Sumeru City, but mercenaries from the desert somehow ambushed us! You've spent all your time hiding away in the academia. This place has long since become our hunting ground. Brace yourselves! แสนวิวคือ3,500เหรอ ฮะ ที่คุณอาร์ตบอกอ่ะ วิวคลิป10 นาทีนะไม่ใช่ This คลิ is ปสั้น odd. ก็ถูกต้องไงก็อัพโหลด The academia has quieted down after the conclusion of the คลิป Niagarba 3 Day นาทีไม่ถึง ceremonies, น้อย but it's much quieter ต้องเลย than 8 นาที usual. Where are the guards? ๆใช่ต้องเลยต้อง10 นาทีขึ้นอ่ะ Grand Sage, how may I be of assistance? I called for the guards. Why did you come? My apologies, Grand Sage. Right now, all Academia guards have entered the city to perform the ordered arrest. Arrest? I have an ominous feeling. Arrest Lesser Lord Kusanali, right? Is that not Lesser Lord Kusanali? เล่นกับเพื่อนๆแล้ว You เขา mean ก็ she has เวลา สตรีม disappeared? พับจีอะนะ ไม่อัดคลิป Yes, I มัน would กินสเปน dare ในพับ make up จีอะ something like อัด that. คลิปอัดคลิปอัดคลิปแล้ว Right now, everyone is in a panic, and many are saying that. What สกิ happened? ทีวี Just ผมว่า what's มันก็ยัง going on? แม่งก็ยังกินสเปคอยู่ดีขนาดผมนั่งเล่นเฉยๆแม่งยังนวงๆเลย Was it Alhaitham and his party มั that น freed แค่ her? เล่นได้ That's ไม่นาน impossible. แต่เรื่อง The นี้ academia is heavily guarded today, and any order to release Lesser Lord Kusanali would be strictly confidential. Besides, Alhaitham and the Traveler are already in our hands. What manner of trickery did they employ? ถ้าผมมาทำ How VR could ยังไง Lesser อี Lord ก Kusanali disappear into thin air? แต่มันก็กินสเปคผมนะ VR เข้าไปถ่าย How was the Huh? arrest order เราต้องโหลด distributed อว to the ตารอื่น guards? ทุกคนเลย อะไรนะ It was issued by the Akasha earlier today. ไลฟ์สดอย่างนั้นนะ Only Yeah, you yeah. have the authority to send messages like that, ไม่ so ต้องไปหานั่ง I คุย thought it กัน was your ปัญญาอ่อน order. ไปวันๆแค่นั้นแหละ ปัญญาอ่อน Let เล me ยนะ check. หาคุยปัญญาอ่อนแล้วก็มาลงแค่นั้นแหละ ดีแล้วครับ Ah, ไปนั่งสัมภาษณ์ชีวิต Lesser Lord สาราพักใจก็ได้ Kusanali has escaped from the sanctuary of Surasthana. ทำไม Go to เป็น the อย่างนั้น city and arrest the คุณ escapee มีแฟนหรือยัง immediately. จีบได้ไหม The Akasha indeed contains this information, and it clearly appeared in my mind. คิดยังไง How กับ did they VR chat bypass my สนุกไหม permissions to issue this kind of message? Was it the report about the traveler that Alhaitham submitted? No. I specifically checked that knowledge capsule before entering it into the Akasha. Could that have been a red herring? Well, even if I figure it out now, it won't make any difference. The important thing now is to confirm Lesser Lord Kusanali's status. Have you been to the sanctuary of Surasthana to confirm that Lesser Lord Kusanali has indeed escaped? Confirm? No, I haven't. It may be a bit offensive to say this, but Grand Sage, what you're saying doesn't make any sense. How can the information in the Akasha be inaccurate? What the Akasha decrees is fact. That is common knowledge to all of us. If we have to confirm the information and knowledge from the Akasha ourselves, then how is that any different from us learning that information ourselves? ตอนนี้ Wouldn't ผมเหลื Greater อ Lord แค่ Rukkhadevata's legacy lose its meaning that way? 2,400 In the beginning, it was I who asked you to believe in the Akasha, to believe in the legacy left by Greater Lord Rukkhadevata. Are you trying to use my words against me? No, Grand Sage. I'm merely confused because I believe in you. I never meant to refute you. Stay here and see if there are any suspicious people around. I'll go to the sanctuary of Surasthana on my own.
Yes, Grand Sage. พวกสามารถบริจาค Lesser Lord Kusanali has escaped from the sanctuary of Surasthana. How can that be? Stop thinking about it. Stop. It must be a trick of theirs. As long as I personally confirm it. Impossible. That's impossible. There must be something wrong with... She really appeared again? What is the meaning of this? What a comical sight, Azar. Once the Akasha has put certain thoughts into your head, even the Grand Sage can no longer see. You all can only see the world in your mind, the one you think you know. And precisely because of this, she has been a wise and worthy Archon. Sino, have you been waiting for a chance like this? The Akasha predicted that you would return to the Academia to confront me. But I didn't expect it to turn out like... No, you were blinded. Your faults stem from your reliance on the Akasha. I truly did not expect a proud person like you to cooperate with Alhaitham and the Traveler. People change, Azar. Admit it. The Akasha can't predict my actions anymore. Then tell me, what have you found during your investigation? You want to buy time? This is the sanctuary. As for the investigation, I've at least confirmed that you are guilty of insurgency against the Archon. A serious crime. So what? Did you do all of this so I would plead guilty in front of you, General Mahamatra? No. I want you to plead guilty in front of the Archon herself. You once said that I had no standing to judge you. So now, how about judgment in the name of God? อมตะไม่แก่ไม่ตายไม่ป่วย แต่เห็นคนอื่นแก่อย่างนี้เหรอ ใช่ เอ้ามันจะไปสนุกตรงไหนอ่ะ How เพราะ long ว่า do ทุก we อย่าง have มั to น wait? ทำให้เราแบบ Paimon ชิน wants to ชา know แต่ how เรา things แค่ are ไม่ตาย going อ out ยู่คนเดียว there. คนอื่นเขาตาย Paimon hasn't heard any sounds outside for a while. Yeah, but aren't you scared that we might be locked up in here for the rest of our lives? Thinking about it, at least Paimon has you. We could still chat like this. When Paimon thinks of Nahida being imprisoned alone in the sanctuary of Surasthana, Paimon can't help but feel sorry for her. Here comes your savior. Yeah! Paimon just knew you would come to rescue us! You two really owe me some big thanks. I had to search through who knows how many guards to find the key here. It felt even more tiring than whacking them. I'm exhausted. Thanks a lot. Need Paimon to rub your shoulders? No, that's, I'll pass. What are you afraid of? Oh, are you ticklish? Now isn't the time to talk about being ticklish. Things in the city and on Sino's side are both going well. The Corps of 30 is in charge of the city's defenses, but we already talked. As long as it doesn't break their employment contracts... That's probably because you've been super great friends with them for a long time. The Grand Sage is in his custody. Even I know how terrible it is to fall into Sino's hands. Sino forced him to release Lesser Lord Kusanali. So, hurry to the sanctuary of Surasthana, assuming we should have already rescued our Archon. Honestly, I didn't expect our ragtag bunch to do this well. We just came together last minute to save the Archon, you know? Alright, you two better go. I still have to clean up some messes in the city. See you around. Goodbye, Kimi Oligato, oh no, okay.
สึกว่าถ้าหากเราสตรีมอยู่คนเดียวมันจะรู้สึกว่าเรารู้สึกโดดเดี่ยวมันรู้สึกระแวงเลยผมก็เลยชอบอยู่ดีคนอื่นถึงแม้เขาจะพูดอะไรผมก็เข้าใจเพราะว่าผมก็อ่านในเรื่องไปด้วยเล่นไปด้วยได้ ไม่ไปดิสนั่นไหนดิสที่มีผู้หญิงเยอะๆฮะ ทำไมอ่ะแมว ดิสที่สาวเยอะ แมว ๆทำไมอ่ะ เดี๋ยวหามันโด เกี่ยวด้วยเหรอ ไม่รู้อะไรก็ได้ทุกอย่าง ต้องออกแบบมาให้กินความหมายเพื่อป้องกันอันตรายแต่ก็ต้องทำความสะอาดด้วยแค่ล้างมือพ่นแอลกอฮอล์นิ้วก็ดูสะอาดใสขึ้นมากยิ่งถ้าใครชอบเอานิ้วเข้าปากขยี้ยิ่งต้องดูแลใครที่ไม่ชอบล้างมือ ถ้าเราเป็นวีทูเบอร์เขาคงเล่นเกมนี้แบบไม่ต้องเปิดกล้องหน้าตัวเอง This is แต่ the ฉัน first ไม่ใช่ time วี we've ทูเบอ met ร์ in ฉันก็ real เปิด life. กล้องหน้าอยู่แล้ว Before, we've only met in dreams, แต่งหน้าอะไรไม่ consciousness, แต่งหน้า but สี when I was in สี someone หน้า else's ผมก็ body. ชมพูออกขาวอยู่แล้วผมยอมใส่สูทอะผมไม่อยากใส่เชิ้ต Thank you so much for coming to rescue me, but ขี้เกียจใส่ I เชิ้ตแล้วก็ also ใส่ need to สูท apologize. วันนี้ไปไหนก็ใส่แค่นี้แหละ During this time, I did some self-reflection. My sense of Exactly! We're here because you're a good Archon and one of our friends! Thanks, you too. Amazing. So this is how it feels to walk out of that cage with my own... It's like I just had an endlessly long dream. My concept of self has become so clear. But now doesn't seem to be the time to indulge in this feeling. This is really embarrassing. You all just rescued an Archon, and now she needs your help to save her country. It's okay. With you here, Paimon's sure that everything will work out. There's one more thing. What is it? For all the things the Academia did to me, and for all the folly it committed in the name of wisdom, as their Archon, I will make them pay. Ah! Wow! That's the spirit! You're finally standing up for yourself and not letting... I understand now. To be a better Archon, I first need to better myself. If you haven't even figured out how to be a caterpillar, how can you be a butterfly? Yes, true. That reminds me. We need to hurry and prevent the birth of that false god. I need to make some preparations. Since I'm now free, Ta. สวยพี่สวย GG.เอ้ยคุณอาร์ตผมลืมไปว่าผมทำคอนเทนต์เอาดาบ1 ดาวอะไปตีมอนเว้ยแล้วผมก็ว่าทำไมมอนไม่ตายวะดาบ1 ดาวไปตี
Propagate! Attack! Watch out! Terminate! Punishment! Hey there! Eyes on me! โอ้สู้กับบอสเดี๋ยวนะ Judgment! Fire! ไม่ได้น่ารักการเป็นไฟอ่ะ Withdraw. เอาเลยเอาเลย เล่นเรา You can't run. ได้เล่นไปแล้ว Hey there! Judgment! เราส่งอัปเดตใหม่มาเนี่ย Lights out. Hey there! Hiya! Proper send off from the Stina with love.อ้าวคุณวิน ผมเพิ่งจะออกจากเรียนโรเมื่อกี้ คุณวินเล่นแต่ไฟนอลป่ะ Power the คุณวินโหลดมายังไงไฟนอล coming at ya! เร็ว Scatter! ผมเพิ่งจะออกจากเรียนโรเมื่อกี้ชนะไปตาหนึ่งแพ้ไปตาหนึ่ง Judgment! Watch out! เดี๋ยวไฟนอลนะ คุณวินนี่คุณวินฝึกหมดแล้วใช่ไหมเล่นเป็นแล้วใช่ปะหรือว่าต้องสอนนู่นสอนนี่อยู่ยังไม่ได้เล่นเลยเหรอยังไม่ได้เข้าเกมเลยเหรอหรือว่าเข้าไปแล้วรอบหนึ่ง Watch out! เข้าไปแล้วยิงอย่างเดียวโอเคโอเค No! งั้นเข้าเกมแล้วสไลด์จอให้ผมดูแล้วกันเดี๋ยวผมบอกว่า ต้องเซตติ้งสกิลอะไรบ้างทำอะไรบ้างเข้าไปเกมก่อนเข้าไปในเกมก่อนจะเล่นตัวไหนเป็นตัวหลักจะเล่นตัวแทงนี่จะเล่นตัว AK หรือจะเล่นไอตัวยิงเร็วๆตัวจิ๋วๆ To ashes! จะเล่นตัวหมอก็ AK ก็มีตัวชุบกับ Propagate! มีสกิลชุบกับตัวเติมด้วยถ้าเป็นตัวหมอมันจะมีสกิลตั้งป้อมปืนกับสกิลตาทิพย์ถ้าเป็นคนวินเล่นผมแนะนำว่าให้เล่นตาทิพย์ดีกว่านะผมเคยใช้สกิลตาทิพย์นะมันโคตรดีเลยสกิลตาทิพย์อะคูลดาวน์แป๊บเดียวเองเหมือนคาเวล่าเลยแบบมองทะลุกำแพงได้อะเหมือนคาเวล่าเลยแล้วก็คูลดาวน์ไว้ด้วยนะคุณวินสไลด์จอเลยไลด์จอกดเลย เมื่อยมือกดคลิกรัว จะตั้งแบบไหนจะตั้งแบบให้มันกินสเปคน้อยๆเหรอ ๆเขายังไม่ไลฟ์เลย ไลท์จอกดไลท์จอก่อนกดไลท์จอก่อน
ตั้งให้มันกินสเปคน้อยๆใช่ไหมก็ภาพต่ำไงมันจริงๆภาพมันต่ำอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดจอต้นๆราคาต้นๆมันจะปรับให้ต่ำอยู่แล้วนะปกติมันจะไม่ปรับสูงให้นะแต่ถ้ายังไม่มีตังค์ก็ยังซื้อไม่ได้นะสกิลมองทะลุกำแพงอะถ้ายังไม่มีตังค์ก็ยังซื้อไม่ได้ต้องมีอย่างน้อยๆต้องมีสัก800อ่ะมีตังค์สัก800อ่ะถึงจะซื้อสกิลมองทะลุกำแพงได้มันเป็นสกิลที่โกงสกิลมองทะลุกำแพงสามารถเปิดปิดได้สมมติว่าเราเปิดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ปิดไปแล้วก็เปิดอีกได้อะไรเงี้ยแบบไม่ให้ใช้หมดหลอดอะถ้าใช้หมดหลอดมันจะคูลดาวน์นานสกิลมองทะลุกำแพงถ้าใช้หมดหรอหน้าจอดำอะตอนนี้มันไม่เห็นอะไรต้องไลฟ์แบบสกิน1ได้จะมองเห็นสกิน Don't tell me they did it ไลฟ์แบบสกิน again. 1อะอ๋อค้างอยู่ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ SSD ก็จะนานหน่อยอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นอะไรนะเขาเนี่ยโหลดเข้าเกมเฉยถ้าไม่ได้ใช้ SSD มันจะเข้าเกมนานนะไปตั้งค่าก่อนก็ได้ที่ลูกเฟืองsetting วิดีโอลงถ้าอันนี้คือตามหน้าจอที่เราใช้หรือเปล่าถ้าคุณวินใช้หน้าจอแบบนี้ใช่ไหมลองปรับเป็นนั่นน่ะ TAAUU อ่ะปรับเป็นนั่นก็ได้ปรับเป็นให้มันเป็น performance นะที่มันเขียนว่า T อะไรนะ TAAU อ่ะจบแล้วยังไม่ช่องผมด้วยนะเปลี่ยนเป็น performance นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ลงมาข้างล่างหน่อยอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็โลอยู่แล้วแล้วก็ความเร็วเมาส์ผมค่ะปกติไม่ต้องปรับมันช้ามากเลยนะเมาส์จะเล่นเร็ววะล่ะถ้าเล่นเร็วก็เอา100ไปเลยไม่อันบนอ่ะโอ้โหเอาช้าขนาดนั้นเลยเหรอ อันนั้นก็ช้าเกินจะหันทันเหรอนั่นนะเข้าไปในตัวละครอันแรกเลยมันตัว CON อ่ะอันแรกเมาส์ผมตั้งค่าไว้แล้วโอเคไม่ตัวละครเป็นตัวละครเลยนั่นแหละอันแรกเลยนี่ซื้อเลยสกิลทางซ้ายสุดเลยนั่นน่ะไม่เข้าไปกดเข้าไปไม่กดเข้าไปในสกิลดิเรื่องเอาสกิลนั่นแหละที่มันเป็นรูปเป้าอ่ะอันนั้นมันจะเป็นคาสกิลคาเวล่ากดซื้อเลยอันเนี้ยไม่ต้องเป็นหลงหมอนี่แหละ ไม่ต้องเป็นหลงหมอเป็นคาเวล่าดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนเอามาใช้ด้วยเปลี่ยนเอามาใช้ก่อนนั่นแหละแล้วก็มีตังเหลือป่ะล่ะเหลือ400ไม่พอหรอกผมว่า AK ดีกว่านะเล่น AK ดีกว่าเล่น AK ดีแล้วไม่อย่าเพิ่งเปลี่ยนดิอย่าเพิ่งออกมาเซตติ้งของก่อนไม่ของอุปกรณ์อุปกรณ์แกดเจ็ตระเบิดไฟเอาไว้ถล่มพวกไอวอลพวกที่มันเป็นเหมือนก้อนเมฆระเบิดไฟเนี่ยเอาไว้ทำลายได้แล้วก็จัมป์แพดนี้จำเป็นหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะไม่รู้สิคุณวินคิดว่าจัมป์แพดมันจำเป็นปะล่ะส่วนอุปกรณ์ชุบก็จำเป็นนะแค่นี้แหละผมว่าพอดีละปิดไลท์จอครับผมเดี๋ยวแอดเพื่อนก่อนกดไปที่ตัวนั่นน่ะกดไปที่รูปคน2คนทางนู้นน่ะเห็นปะขวาบนนั่นแหละคันลอกชื่อตัวเองมาเข้าไปในชื่อตัวเองกดคันลอกเห็นไหม copy player นั่นแหละไปวางในห้องพูดคุยแค่นั้นก็ปิดสตรีมจอได้เลยครับผมไปวางในห้องพูดคุยหรือจะส่วนตัวก็ได้นะพูดคุยทั่วไปโอเค
โอเคเดี๋ยวผมแอดไปมันจะขึ้นอยู่ตรงแถวที่เอาชื่อให้ผมเนี่ยโอเคส่งไปแล้วครับผมส่งน้ำหอมไปละอ่ะเชิญเข้าตีละนี่หมดทำไมทิ้งแมตช์ก่อนเนาะทิ้งแมตช์มันเกิดรัวได้ถ้าเป็นแรงมันจะเกิดรัวไม่ได้นะถ้าเราเล่นแรงมันจะเหมือนเล่นโบซิกเลยคือต้องรอตายทั้งตีอะถึงจะเกิดได้แรงมันจะยากกว่าอันนี้จะเกิดรัวได้แรงมันจะต้องแบบทีมเวิร์กมากๆอ่ะคือเป็นฮิวเลือดเป็นอะไรเงี้ยต้องแบบทีมเวิร์กอะพอตายแล้วมันไม่เกิดเดี๋ยวนี้หาห้องไวมากเลยนะผมไม่เคยเจอถึง5 นาทีเลยเกมนี้หาห้องโคตรไวสกิลกดคิวนะสกิลกดคิวใช้ตาคาเมล่าพอกดใช้แล้วก็กดพอรู้ตำแหน่งประตูแล้วก็กดผิดไปเลยได้อย่าใช้จนหมดหลอดถ้าใช้จนหมดหลอดมันจะคูลดาวน์นานคูลดาวน์สกิลนานพยายามใช้แบบประหยัดอารมณ์เหมือนพยายามเปิดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดก็ได้สกิลมองดูกันหน่อยมันเอาไว้ชาร์จตี้ที่เขากำลังเก็บเงินอยู่อ่ะแต่มันมองไม่เห็นกับดักนะเห็นแต่คนอย่างเดียวส่วนแกดเจ็ตผมแนะนำว่าเก็บตังค์สักอีก 2,000 เนี่ยไปซื้อพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นแท็บมันทับคานอ่ะที่เหยียบแล้วระเบิดตุ้มอันนั้นจะดีกว่าแล้วก็ระเบิดแก๊สอ่ะต้องใช้มากเลยระเบิดแก๊สกับระเบิดตุ้มอ่ะคือถ้าติดไปแล้วอ่ะมันใครมาเหยียบมันก็จะเป็นแก๊สระเบิดกับเป็นระเบิดตุ้มเหมือนทับคานอ่ะอันนี้จำเป็นมากเพราะว่าถ้าเราไปยึดเขาอ่ะเราจะต้องวางแท็บวางกับดักไว้อ่ะถ้าเราไปยึดสำเร็จแล้วถ้าเรายึดสำเร็จอ่ะเก็บสัก 2,000 อ่ะไปซื้อกับดักควันกับดักระเบิดตัวแทงมันจะเลือดรู้สึกเลือดมันจะ300นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะตัวแทงมันจะเลือด300ตัว AK จะเลือด250ตัวเล็กน่าจะเลือด150ยิงหัวมันจะดาเมจแรงกว่าตัวอยู่แล้วแนะนำว่าถ้ายิงได้ตัวหนึ่งให้จุกหลบเข้าหน้าต่างโดดขึ้นบันไดอะไรเงี้ยแล้วก็เติมกระสุนแล้วกลับมาสู้ใหม่เพราะว่าเกมนี้มันไม่สามารถยิงตัว2 ตัวแม็กเดียวได้มันทำไม่ได้อะเกมนี้แนะนำว่ายิงได้ตัวหนึ่งแล้วก็จุกหลบหาที่หลบแล้วก็เติมกระสุนแล้วก็กลับมายิงใหม่ตัวละแม็กอะยกเว้นแต่ตี้ที่เขาบวกกันอะที่เขาบวกกันอยู่แล้วมันเลือดโลทั้ง2ที่ตี้อันนั้นอะแม็กเดียวได้ 2-3 ตัวเลยแต่ถ้าเป็นแบบเพียวๆแบบ1-1กันอะไม่มีทางที่แม็กเดียวจะเก็บได้2 ตัวเนี่ยใช้สกิลเลยคุณวินใช้สกิลเลยคุณวินใช้สกิลมองทะลุกำแพงอะโอเคแต่ง 1โอเคแตก 2มาอีกตัวหนึ่งสวยทุกผมได้สวยปล่อยกดปล่อยใช้สกิลตรวจด้วยสกิลมองทะลุกำแพงของคาเวล่าใช้บ่อยๆเลยมันคูลดาวน์ไวคุณเบนใช้สกิลเอาตายเหรอชิบหายละผมไปชุบให้ใช้สกิลให้บ่อยๆ
เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนคุณวินชุบได้ไหมคุณวินใช้สกิลชุบเลยเนี่ยใช้สกิลชุบเลยเลขสี่อ่ะเครื่องปั๊มอ่ะสวยไปต่อไปสีเหลืองเลยครับผมมีแท็บด้วยนะโอ้โหเพื่อนโดนแท็บเกือบตายกด F สามารถกด F เก็บถังแก๊สได้นะคุณวินเก็บศพเพื่อนก็ได้ถังแก๊สนี่ดาเมจแรงนะเอาไว้ทำลายกำแพงได้ด้วยถังแก๊สอะเดี๋ยวผมหาถังให้ลองทดลองใช้ดูนี่คุณวินเนี่ยถังแก๊สเนี่ยดาเมจแรงกด F เก็บกด F เก็บกด F เก็บแล้วยิงใส่พวกตัวใหญ่ๆอ่ะพวกตัวฮะยิงเล่นไปแล้วเหรอโอ้ข้างหลังโอเคตายหนึ่งขึ้นสลิงไปเลยคุณวินขึ้นสลิงเลยโอ้กดกระโดดด้วยโอเคนั่งข้างบนคุณวินต้องใช้สกิลบ่อยๆถึงจะรู้ตำแหน่งคุณวินมันโดดลงไปข้างล่างเอาตกเหวตายป่ะวะโอ้มันไม่ตายว่ะเลือดแต่มันโลแล้วนะไอตัวที่ฆ่าผมมันโลมากMy experiment will succeed. เราต้องยึดสีม่วงคืนให้ได้อะแต่ไม่รู้จะไปทันปะแต่เวลามันเหลือน้อยแล้วอะถ้าใครถึงได้เงินถึง20,000ก่อนมันจะชนะไง3 แผ่นเลยก็ได้ปะอุ้ยเราต้องหาทางขึ้นทางใหม่ต้องขึ้นทางบันไดวะน่าจะเสียเงินอะแต่ไม่เป็นไรหรอกเรากระทืบมันอย่างเดียวก็ได้ขึ้นไปกระทืบมันอย่างเดียวก็ได้โอ้ Hey there! Yeah, you can't run. Scatter! Hey there! Spring forth! Yeah! Punishment! Stand clear. ไปเราต้องกินเงินคืนอย่าให้สีม่วงชนะนะถ้าสีม่วงชนะเกมมันจะจบเลยเพราะว่าทีมมันได้1 อยู่แล้ว Judgment! Watch out! Hiya! You can't run! Hey there! โอ้โหกำลังจะชุบไม่ทัน Hey there! Fire! Withdraw. Animal test 6308. Propagate! ปืนกลนี้ก็ตลกเลยปืนกล0 คิวคุณวินปืนกล0 คิว Stand clear. You can't run. SMG 11เนาะถ้าจำไม่ผิดเหมือนมากเลยนะเหมือนพวก SMG 11 Absorption test. Swallow. Mark 2. Fire! ใช้สกิลบ่อยๆอ่ะมันจะรู้ตำแหน่งศัตรูเราอย่าใช้หมดแล้วกันถ้าใช้หมดมันจะคูลดาวน์นะ Lights out. โอ้คุณวินใช้สกิลตรวจเลยตรวจตำแหน่งมัน คุณวินมันมีกับดักอยู่พื้นยิงทิ้งก่อนยิงแถบกับดักทิ้งก่อน
คุณวินต้องใช้สกิลคาเวล่าตรวจหาตำแหน่งมันอะเพราะว่าบางทีถ้าเราจะไปกู้เงินคืนอะเราจะโดนหลอยยิงได้ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันแอบอยู่ตรงไหน ส่วนใหญ่พวกที่มันไอเนี้ยมันจะแอบกันไง มันจะไม่อยู่ตรงตำแหน่งที่ขโมยเงินอยู่แล้วไง มันจะชอบแอบกันเราต้องหาตำแหน่งมันด้วยการใช้สกิลยังไงมันอยู่ข้างบนหลอยยิงอยู่จากข้างบน This is for you. Huh? What's this little floaty thingy? It's a small device I put together มันอยู่ข้างบนนะคุณวินต้องใช้สกิลดู need it right now, but it should be helpful. Wait! This thing has the same characteristics as Paimon. We're both small things that float. Oh, all the things that make Paimon special got copied. It's alright, Paimon. It's only a flying device, but you're the traveler's irreplaceable friend. You're so good at comforting people. I was simply telling you what I feel to be the truth. มันชนะละมันได้ 20,000 โหมัน18 คิว 2 ตัว 18 คิวกับ14 คิว By the way, ตีนี้มันเอาเรื่องว่ะ even though I'm the Archon and in control of myself again, you เดี๋ยว may เก็บ have เงินได้ heard ตั้ง that 800 an Archon's เก็บ power เงิน is ซื้อกับดัก derived from their people. If we get into กับ a ดักแก๊สก็ได้ situation where เอาไว้ combat is ยึด our, ฐาน I'm glad I can ยึด rely on you. So the God of Wisdom isn't good at fighting? That actually sounds about right. I've located where the false god is. Time. อ๋อใช่ ก่อนคุณวินชุบอะคุณวินใช้สกิลก็ได้นะ มันจะได้เห็นว่ามันแอบอยู่ตรงไหน ก่อนจะชุบอะเพราะว่าสกิลคุณวินมันครอบคลุมอยู่แล้วไง ถ้าเราจะไปยึดจุดคืนอะยึดเงินคืนอะเรากดตรวจใช้สกิลมองทะลุกำแพงรู้ตำแหน่งว่ามันแอบอยู่ตรงไหนแล้วก็ฆ่ามันให้หมดแล้วค่อยยึดคืน หรือไม่ก็ก่อนจะชุบก็กดตรวจก่อนว่ามีคนอยู่ข้างชั้น2หรือชั้นล่าง หรือว่าชั้นอะไรตรงไหนไหมแล้วก็ค่อยชุบอะไรเงี้ยเมื่อกี้คุณวินชุบตอนยังไม่ตรวจเลยคุณวินชุบแล้วมันก็เลยยิงฟรีสไนก็มีนะสไนก็มีแต่ว่าสไนมันจะอยู่ตัวเล็กๆอ่ะตัวจิ๋วๆอ่ะแต่ถ้าจะเล่นปืนแรงๆก็สกาแต่มัน20 นัดนะสกามันแรงแต่มันค่อนข้างจะดีดอ่ะสกาแรงแต่ดีแต่ถ้าจะเอาแบบแรงแล้วตายไวด้วยก็เป็นลูกซองของตัว AK เนี่ยซื้อลูกซองเอาแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ตรงเรื่องใส่กระสุนแค่นั้นแหละมันแรงก็จริงแต่แม่งใส่กระสุนนานใช่ถ้ายิงโดนหัวมันก็ตายเร็วอยู่แล้วถ้ายิงโดนหัวมันตายเร็วถ้าคุณวินไม่อยากเล่นชุบก็ไม่ต้องเอาเครื่องปั๊มหัวใจมาก็ได้นะเอาเป็นพวกระเบิดทำลายกับดักทำลายโยนไปแล้วทำลายกับดักศัตรูก็ได้หรือว่าโยนไปแล้วทำลายกับไอวอลอะไรพวกนั้นพวกกำบังโลเหล็กอะไรพวกนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากชุบอะแต่ถ้าชุบมันก็ดีเหมือนกันนะมันก็ไวเหมือนกันแหละชุบ One is the desire for the other obsession is Paimon knows that he was a that's why he wants a gnosis so badly. It sounds like you know the balladeer quite well. I see. ไอพวกของตามพื้นตามอะไรเก็บมาไว้โยนได้นะพวกถังแก๊สถังอะไรเนี้ยดาเมจมันแรงนะพวกถังแก๊สอ่ะแต่ต้องปาให้โดนตัวนะถังดับเพลิงใช่มันจะมีถังแก๊สถังอะไรวะถังอะไรไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดคุณวินผมมาให้แล้วมาให้แล้วใช้สกิลตรวจแล้ววิ่งเข้าไปยิงได้เลยนะใช้สกิลคาเวล่าแล้วมองทะลุกำแพงแล้วเขาวิ่งเข้าไปยิงเลยเหลือน่าจะเหลืออีกนะถ้าไม่มีแล้วถ้าตรวจใช้สกิลไม่มีก็ฉุกได้นี่ไงบินสวยมีอีกปะ
ใช้สกิลดูให้หน่อยมีปะผมได้ยินเสียงเท้านะตรวจทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอ่ะใช้ตาทิพย์อะถ้าไม่มีแล้วก็ไปที่สีเหลืองเลยเราต้องไม่เอาเงินยังไงมันเยอะละเราต้องยึดดีเราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะค่อยยึดนางฟ้าใช้สกิลวิ่งไล่ตามหลังมันได้เราต้องกับดักเลยนะวิ่งเลยเราต้องกับดักเลยนะผมวางกับดักผมนะอันนั้นกับดักผมเอาวิ่งมาอย่าดมแก๊สคุณวินช่วยผมหน่อยคุณวินมันอยู่ในห้องปืนใช้สกิลตรวจดูว่าชุบได้ไหมใช้สกิลตรวจดูเหยียบแท็บอีกคุณวินไม่เช็คกับดักคุณวินต้องเช็คกับดักก่อนก่อนชุบต้องใช้สกิลดูก่อนนะว่ามีคนไหมแล้วค่อยชุบแต่เมื่อกี้คุณวินวิ่งไปเหยียบกับดักตายเหลือเวลาอีกประมาณ 30%อ่ะคุณมีใช้สกิลตรวจแล้วก็ชุบคืนใช้สกิลตรวจสกิลตรวจสกิลผมยึดแล้วนะได้ป่าวะได้แล้วหน่วยหนึ่งแล้วอีก10,000ที่เหลืองนู่นตำแหน่งมาร์กแล้วมาร์กฟ้าถ้าได้อีก10,000เราก็แชมป์ละ The Winner อันนี้ไอวอลนะคุณวินเนี่ยเก็บได้เนี่ยลองใช้ดูกด F แล้วลองใช้ดูมันเป็นไอวอลเห็นปะมันจะเป็นไอวอลขวางเชือกคือมันเป็นไอวอลเอาไว้ดักเอาไว้เป็นกำแพงป้องกันตัววินต้องศพผมตายแล้วใช้สกิลได้วินในห้องเต็มเลยคุณวินใช้ตาทิพย์ล่าเลยใช้ตาทิพย์ล่าเลยคุณวินอยู่กับผมต้องศพผมBarbados, guide us. You can't run. Scatter. ศพเพื่อนมันสามารถกด F เก็บได้นะเก็บมาชุบไกลจุดเกิดเหตุก็ได้ถ้าเกิดว่ามีศพอ่ะสามารถเก็บศพเพื่อนเราไปชุบที่แบบมีเงียบก็ได้ตรงนี้กำลังเดือดเลยตอนนี้คนเป็นฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วหลบก่อนก็ได้รอเพื่อนเกิดก่อน
เพราะว่าถ้าคนมีตายอีกมันจะเกิดไกลถ้าคนมีมีชีวิตอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนจะได้เกิดอยู่แถวนี้ถ้าจะตาย3 คนมันจะได้เกิดไกลรอเพื่อนเกิดก่อนเพื่อนถูกแล้วโอเค Judgment. Yeah, lights out. Wind, hear me. Watch out! A proper send-off. วันให้พี่คุณบินช่วยหน่อย You can't run. ไม่แน่ใจว่ากี่นาที Coming at ya. Germinate! Scatter! ของมันเร็วกว่าปืนมันเร็วกว่า Coming at ya. ปืนนั้นก็น่าซื้อกันนะคุณบินแต่ว่ามันเป็นคนละตัวละครอันนี้จะเป็นตัวละครวิ่งเร็วแต่ว่าเลื่อนน้อยเลื่อน150ตอนนี้เราต้องยังไม่รู้ว่ามันจะไปไหนแต่ถ้าดูจากภาพมันน่าจะไป C นะเดี๋ยวผมมาร์ค C ไว้ให้ Maybe there's something ถ้าดู wrong จาก with ภาพ the น่าจะ trap. ไป C Let's try adjusting the direction มันจะ of ต้อง the พวก device มันจะต้อง near เอา the เงิน trap. ไปกดใส่เครื่องอ่ะไอ้สีเหลืองๆนี่คือเงินมันเปลี่ยนตำแหน่งแล้วมันจะไป A มันเปลี่ยนตำแหน่งแล้วมันจะไป A อย่าให้มันใส่เงินได้ถ้าเป็นไปได้เราควรขวางมันใส่ทันละอันนี้เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ว่าไม่มีกับดักนะแล้วก็ค่อยกู้คืนคุณวินถ้าเคลียร์หมดตี้แล้วชุบผมนะใช้สกิลได้ถ้าเคลียร์หมดตี้อ่ะแต่ถ้ามั่นใจว่าเคลียร์ไม่หมดก็รอให้ผมเกิดก่อนก็ได้อย่าเพิ่งตาย You can't run. Shiver. Shouldn't get careless. Hey there. ใช้ตาซิสตูก็ได้ Proper send-off. From the scene of going flat. You need to hurry up. Watch out. This was well done. Yeah, scatter! Hiya. Coming at ya. Barbados, guide us. Ha-ha. Watch out. Fire. Well, with frost. You need to hurry up. This was Propagate! จะหมดเวลาแล้วนะเราต้องแย่งคืนให้ได้เอ้าที่ชุบผมกดไม่ติดโดนอะไรวะมันได้แล้ว10,000เราไม่ทันเราเอา10,000ใหม่ก็ได้เมื่อกี้เราพลาด10,000นั้นไปแล้ว
You can't run. Let's end this quick. Coming at you. Watch out. Oh. Fire. Well, with rock. Judgment. Oh. เกินไกล Hey there. Go and splat. Yeah. Punish this. Fire. Well. Nah. อันนี้เราต้องยึดปืนให้ได้อะ Spring forth. Judgment. ถ้าสีส้มชนะมันก็มันวินเลยเพราะมันมี11,000แล้ว ต้องเคลียร์ให้หมดแล้วก็ยึดปืน Wind, hear me. Watch out. Scatter! We've only just begun. Watch out. This intensifying heat. Go and splat. You need to hurry up. This was well done. Shiver. Proper send up. From this. You need to hurry up. Go and splat. Hey there. Propagate! Germinate! Coming at you. Scatter! Judgment. I swear by my sword. Go and splat. Fire. เวลาจะหมดแล้วนะคุณวิน Hey there. เราต้องยึดปืนให้ได้ละคุณวินมาคุ้มกันผมจะยึดปืนให้มาคุ้มกันผมเดี๋ยวผมจะยึดปืน You can't run. ยึดปืนหายละ Propagate! คุณวินต้องใช้ Go and splat. Coming at you. Fire. Well, with rock. Coming at you. Well done. Scatter! You need to hurry up. ผมอีกทีก็ตายแล้วผมอ่ะเอาไม่ทันดีนะที่เป็นสีม่วงได้ ถ้าสีส้มได้นี่มันจะวินเลย You can't run. สีเรายังไม่ได้สักบาทเลย สีเรายังไม่ได้สักบาทเลย That's the way. Hey there. That's not judgment. Coming at you. Wind, hear me. Propagate! Go and splat. Hey there. รอบนี้เราต้องได้สัก10,000ก็ยังดีวะกำชัยชนะกลับขึ้นมา มันเป็นลุก Looking at its operational status, we must prepare for the— Oh no! What should we do? Paimon can't imagine how hard it would be to fight against a Fatui Harbinger with a Gnosis. Are you nervous, ไปโดนกับดัก Paimon? อีก If you really want to know, of course Paimon's ไม่ใช่กับดัก nervous. ดิถังแก๊ส What's your tuna, Hira?
Yes, I am. This is probably the first time I faced with a calamity of this degree since my birth. I feel not just nervous, but curious as well. รีบไปตำแหน่งของเงินเลย ตอนนี้มันเยอะละ Curious about our fate. You To see. me, everything we perceive in this world, everything we learn, and everything that happens to us is considered knowledge. And if it's a form of knowledge, then it can be understood. คุณวินต้องตัดสินใจแล้วว่า Only อยากเล่น fate พกอีก is อันหนึ่ง about ไหม that พกที่ which มัน has เร็วๆ yet อ่ะ to occur. ถ้า So อยาก it เล่นพก has อีกอันนึง always เก็บ drawn my curiosity. เก็บตังค์ซื้อสกิลล่องห So น to me, ถ้าอยากเล่นพกอีกอันหนึ่ง fate is the ultimate knowledge. That's also why สอง I ถ้า love 2,000 เก็บ observing สัก 2,000 humans อ่ะ and ซื้อ all ส the กิลล่อง things หน that ซื้อสกิล happen หนึ่ง to แล้วก็ them. ซื้อพกอีกอันหนึ่ง It all brings จะ me เป็นตัวละคร great ตัวเล็ก satisfaction. ล่องหนกับพกมันเข้ากัน And เข้ากัน now, ได้ดีเลย at long last, I'm not just an observer anymore. I will personally experience my own fate with you by my side. Isn't this such a wonderfully exciting thing? So ตัวนี้ผมจะยึดแล้วนะคุ้มกันหน่อย think she understands what you're feeling. ตัวนี้ Agreed. ผมยึดนะ Okay, คุ้มกันหน่อย let's continue on. ใช้สกิลตรวจตำแหน่ง I ศัตรู can sense ใช้สกิล his ตรวจตำแหน่ง aura ศัตรู from here. จัดการแล้วหมด เยอะๆเอาไว้ให้สีเราได้ตังค์10,000มันยึดคืนแล้วยิงมันยิงไอ้คนกู้ก่อนสวยดีแล้วกับดักผม Who would have thought the world would be so eager for my birth? I remember you, Booer, the god of wisdom. And standing beside you, the traveler. Is he all-knowing and powerful now like Greater Lord Rukkhadevata? No, I can't feel the same kind of divinity I felt from the Greater Lord. It seems that the sages didn't get the chance to infuse the divine knowledge capsules into him. But even still, he has undoubtedly become a true god now. We're too late? The Balladeer has already become a god? The Balladeer. A long bygone title. When my spirit ascended to divinity, I felt as if I had existed for the same number of epochs as heaven and earth. Looking back, the existence of what once called itself Kunikazushi appears infinitely small and ugly. This imposing aura. It really feels like a god's. A body that capitalizes on the Balladeer's original construction as a mechanical puppet, with the Gnosis serving as a constant power supply. How much effort and resources did the sages put into this? From a purely technological perspective, you sure are something. But I don't think he's reached the spiritual height of a god. Strife is engraved upon every god and every gnosis brought forth into this world. Can you feel it? The exhilaration of such power and the thrill of anticipation. He wouldn't feel the same things as you. Do you not realize that you are interrupting a conversation between gods? The strife engraved upon a Gnosis. You're talking about the Archon War. Tevat's current peace was not easily won. I didn't all those losses were meaningless, driven by the demands of the law. Is that so? This is a first. Encountering a god in this... No wonder your own people have abandoned you. God of wisdom. Your judgment is as your existence. This is where everything ends, Booer. The god of wisdom. You should know that wisdom cannot solve every problem. Like now,
where your only option is to face me in combat. Come! Let us reenact a scene of the Archon War. Come. Scatter! Coming at you! Attack! Perish! Coming at you! Ha! You can't run! Watch out! Insignificant pest! Germinate! Coming at you! Lights out! Judgment! Yeah! At my command, you shall fall! Watch out! Coming at you! Propagate! Feeble human! Can't run! Scatter! Watch out! Fire! Insignificant pest! Barbados! Guide us! Hey there! My endless cycle begins! Judgment! Hey there! Silver send-up! From this... Shiver! You can't run! Propagate! Perish!อย่าบอกนะว่าเหมือนไอ้ชายซื้อสองรอบ Watch out! Coming at you! Burn to oblivion! Attack! That's the way! Watch out! Hey there! Scatter! Kneel! Propagate! Germinate! Hey there! Attack! That's the way. Reality is pain!
This is supposed to be a battle between gods, yet you choose to hide behind a mortal. And now, you're acting like you'd sacrifice yourself for a human. Are you having fun proving a false sense of heroism to yourself, Booer? The data collection is almost complete. Do you even know how many times you've tried to take my gnosis from me? We just concluded the 168th loop. Did you know that in the effort to create you, the people of Sumeru were forced to live through the exact same number of Sabzerus festivals and Samsara cycles? The power of dreams. When did you use it on me? You can't even defeat me in a dream. What do you hope to achieve with this little trick? Come, Traveler. Just like before. Allow me to awaken the memories in your dreams. All that battle experience! It's more than that. Compile everyone's wisdom in the name of the Archon. That is the original function of the Akasha. I've sent everything that happened just now to the people of Sumeru in the form of knowledge. I've asked them to help you find a way to defeat the false god. Now, all of Sumeru's wisdom is at your disposal. Meaningless tricks won't save you. Are you done with your tricks? Can I finally take this as a real battle between gods? I'll leave this to you, the first sage of Booer. I am the all-knowing God. The Temple of Wisdom. Burn to oblivion! Roll. Kneel! Hey! I see everything. Reality is pain! Everyone hold hands. Good riddance, cruel world. Hey!
Your new god awakens! I guess I'm going home. Now, your eyes have been opened. You can't run. Kneel! Coming at you. Judgment. Sorry, partner. Now, your eyes have been opened. Hey, Reality is pain! Propagate! go as planned. Humans. Filthy humans. No! Wait! Please! Anything but the gnosis! That's mine! Don't even try! I'll never go back! We haven't yet found the answer to the most important mystery. Irminsul is still waiting to be saved. With the power of another Gnosis, we may now finally understand the last memory of Greater Lord Rukkhadevata. This is... That's right. This is the last memory of my predecessor. Huh. This sure seems very different from what Paimon imagined. Shouldn't Irminsul be in this realm of consciousness? Yes, that is our destination. But I didn't... Forbidden knowledge? Your inference seems logical enough. Forbidden knowledge once polluted the desert thousands of years ago, but was successfully repelled thanks to King Deshret's self-sacrifice and Greater Lord. Then, a second instance of forbidden knowledge pollution occurred, but I'm afraid it is much more serious. So, if we're in the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata... Yes. It's very possible that she sacrificed her life in the... She didn't completely eradicate forbidden knowledge. The way that everyone, including me, has forgotten everything about forbidden... Aww. Do you... I'm just...
sharing. Did she fight to resist the forbidden knowledge pollution in such terrible... She even used her last remnant of lucid consciousness to leave a... Yes, they're her words, but now we have a chance to find the answer. We can cross the polluted consciousness until... And then... we'll let Greater Lord Rukkhadevata tell us the truth in person. Each of us need to be mindful. Even with the Gnosis' protection, we must always keep a clear... That's so scared. Don't worry. It should be... Are we in the air? And why is there a huge boat? That's the boat of consciousness, which symbolizes reason. Wow. What are these? The monsters seem to have been affected by them. Watch out! Hey there! Lights out. Coming at you! Attack! That's the way. Judgment! Watch out! Hey there!ยังไม่เข้าใจ Hey there! Propagate! Watch out! Coming at you! Go and fly! You can't run! Fire! Well, coming at you! Hiya! Propagate! Watch out! Coming at you! Spring forth! Watch out! A proper send-off from the Spina with love. Ha! Watch out! Wait, hear me. You can't run! Shiver! Hey there! Coming at ya! Propagate!
Run! Hey there! Watch out! Hey! Go as planned! Coming at ya! Ha! Yeah! Go as planned! Judgment! Watch out! Coming at ya! Attack! Yeah! Propagate! Go as planned! Judgment! Watch out! Punishment! Fire! Scatter! Coming at ya! I swear by my sword! Watch out! Watch out! A proper send-off from the Spina with love. You can't run! Scatter! Coming at ya! Shiver! To control the boat of consciousness, we need to find the helm first. We changed direction. Are we still going the right way, Nahida? Mm-hmm. Judging from the current route, the boat of consciousness will soon take us out of here. We'll be arriving at our destination soon. How are you feeling? Are your minds still intact? Huh? But everything's been completely normal. Hopefully there won't... Are you saying you... No. Otherwise, I think she would have given... Hey! You've done a great... So, is this the place you were talking about? The base of Irminsul? Well, this is the place. We're here to find Greater Lord Rukkhadevata, right? But the one standing over there is... Is that... Are you... Greater Lord Rukkhadevata? Yes, that's me.
Are you surprised by my appearance? Irminsul and the surrounding lands have been reproduced here as they were years ago. But this is just a realm of consciousness. We are manifestations of the same nature. Hence why we would appear We're of the same nature? Why? Because you are me, and I am you. You are me in the new samsara. The new samsara? As Greater Lord Rukkhadevata, I'm the avatar of Irminsul. And you... Imagine it this way. Even if a tree dies, its branches will eventually take root and grow. Continuing the I'm merely the remaining consciousness of Greater Lord Rukkhadevata. The real me has presumably died a long time ago. Judging from your appearance, I've probably been dead for 500 years. But you're finally here. My new self in the samsara. If this is true, then am I going to be a great archon like you someday? Though we share the same nature, our fates are bound to be different. All things have their own fate. When a branch grows into a mature tree, it won't be the same as the original tree. That's why fate is the ultimate knowledge, isn't it? That's a great insight. Yes, very good. It's also precisely why you won't become like me. Really? But perhaps you may become an even greater archon than I. I already see a determination in you that I didn't possess in my time, and the future that it leads you to will be yours alone. Along with the blessings from your past experiences. Don't worry. The growth of wisdom is like that of a... Come to think of it, the sages never had the faintest inkling of the meaning of wisdom. Thank you. Nothing makes me happier than discovering that the archon I always admired wasn't... It's so nice to speak with you, Greater Lord Rukkhadevata. I've always wanted to meet you. The feeling is mutual. From the moment I snapped the branch off Irminsul and created you, I've also looked forward to talking with you. Could you tell me why you wanted to create me? And... I see. You're here seeking answers. Everything that day, even the sky itself, changed into a color like this. At that time, the seven were all summoned to the nation of Conria. Except for me. I had a more important task to attend to. I had to protect Irminsul. The disaster occurred together with the pollution of forbidden knowledge. The pain started to torment my mind. By the time I reached Irminsul, it was already displaying signs of corruption. Had I not repelled the pollution of forbidden knowledge with So what exactly is forbidden knowledge? It's a kind of knowledge that doesn't belong to this world, and a form of truth that can't be understood. It came from the very bottom of the abyss. Even the world is constantly rejecting it, leading... If we allow forbidden knowledge to pollute Irminsul... So, there's knowledge that even the God of wisdom can't... At that time, I knew I couldn't repel, which is why I created a device that compiled human wisdom, and named it the Akasha. It's truly the world's most amazing invention. Thank you. Though it was selfish to do so, I borrowed people's dreams using the Akasha. Well, did it work? Thanks to the wisdom of the people of Sumeru, almost all the forbidden knowledge was cleared from Irminsul. But things didn't go as smoothly as I thought. And then I remembered that my consciousness was also connected with Irminsul. It brought me knowledge and wisdom, but vile corruption as well. From the very beginning, my existence had been polluted by the forbidden... Oh no! How could that
I've experienced that pain in your consciousness. Yes, but my feelings weren't important. The important thing was that even if I died, my existence and everything relate, and there's no way for me to eliminate myself. It would be a sort of paradox. So, I took the purest branch of Irminsul as my incarnation in the next samsara, and left a trail of clues, all in hopes that you would come here and remove me and my pollution from— Wait, no, I can't. So you realize what that implies. Irminsul has all the knowledge and memories of this world. And as you've realized just now, removing me from Irminsul means— but this is the only— People love you so much, and they've missed you so much over the past 500 years. How can we just forget you like this? Is there really no other way? There must be something else I can do. You're the god of wisdom, Booer. You should know that there is no other way. But this is so cruel. I don't want to forget you. No need to feel so sad, Booer. As someone who delights in wisdom, you should feel joy at finally finding the answer. These are the words in their entirety. The answer you've been seeking all along. Let the world completely forget me. We all nestle under the great tree of wisdom, peering out to perceive the world. From the earth and from the rain, we perceive its wonders, until we become a white bird to perch atop a branch, and finally snap off the most important leaf. Once upon a time, I alone dreamed in this world. In my dreams, everybody would also dream after they fell asleep. Wild and wonderful thoughts would emerge from their minds. Some tumbled to the ground, and others floated to the sky, connecting all things in the world into one dazzling net. Among a plethora of worlds were numerous smaller worlds, all of fate, finding within the tapestry their brilliant glow. I gradually understood that these indescribable and constantly changing things are the most profound things in the world. Only they can completely repel the madness. Only dreams can awaken consciousness from the deepest darkness. I'm the one who posed this question, yet also the one who sought a solution. Saving the world with the dreams of the people used to be my answer. And now, you've also found your own answer, and I shall return all the dreams to the people. Goodbye, people of Sumeru. May you be blessed tonight with the sweetest of dreams. I'm alright. I'm just a little confused. We've just saved the world, right? So why am I crying? I don't know where this feeling inside of me is coming from. But just now,
We used the power of two gnosis to successfully connect with the Irminsul consciousness from 500 years ago. Then we were... Yeah, what's wrong? Weren't you there just... Huh? That sound... Traveler! Paimon! I've been waiting here far too long. But finally I have the chance to be alone with you. All the precious time I wasted has finally paid off. The doctor! What have you done? Just a type of sound wave that can quickly put defenseless people into a dream. As I expected, it doesn't have any effect on gods. This is the only thing of interest I found among the sage's research. I thought I'd take it for a little spin. Don't worry. I know you would never forgive me if I actually killed them. I'm here to negotiate with you. Naturally, I won't do anything dangerous that could potentially damage our relationship. Negotiate with me? I heard you had already left Sumeru. Why are you here again now? I left Sumeru, but I also stayed in Sumeru. Even the God of Wisdom is restricted by the habits of cognition. How disappointing. You mean there are many different versions of you in this world? An astute, even the same individual will have different cognition. A long time ago, I made an observation is the first step of any experiment. But observe. So I saved segments of all my ages and made them into That's all there is to it. Indulge me. How does... It's an insult to the very concept of life. Life inherently has many rules and restrictions, each with a... Good. Amazing, even. Indeed, it's difficult for humans to make peace with themselves. Since you are in the academia, why wait until now to show up? Simple. Let me ask you this. Would any staff member ever help the subject in the middle of an experiment? It was my experiment. So why should... The academia saw the plan to create a god as their ultimate goal. Yet you really are crazy. If the experiment succeeded, you would have had... Would you still take the same stance? Would you still hold the same view of yourself? I'm first and foremost a scholar. These results should be left to the judgment of the hypothetical me. As an individual, you don't have any sense of belonging. You seem to have even fewer convictions than... Oh no, I certainly have my own convictions. They just don't fit your standard. All right, that's enough conversation for today. The experiment is over, and it's time to tidy up the equipment. For example... Lesser Lord Kusanali, you're an intelligent Archon. I'm sure you understand the disparity in our... Didn't you say you were here to negotiate with me? Somehow, it's starting to seem... After all, I'm also a scholar. Your hypocrisy is built on absolute I understand your scheme, but... What if I were to destroy the Gnosis now, and awaken the heavenly principles? Awaken the heavenly... Do you think that's really possible? The heavenly principles have been silent for many years, but the Gnosis are simple. Will the destruction of a Gnosis attract the attention of the heavenly principles? Do you dare to gamble such a possibility with me? Gamble? How surprising. I thought you would show evidence or use rigorous reasoning to prove your point, but this is a clever move.
You must have seen through me when I first captured your consciousness. As a scholar, I respect all possibilities. Indeed, I can't ignore this possibility. So tell me... This foreign gnosis will only lead to disaster if it stays in Sumeru. But this electro-gnosis is the prize I obtained after defeating one of your fellow harbingers. Now, as the one who initiated this cascade of events, shouldn't you pay the corresponding price? Price? Interesting. What price would you have? How about erasing all your other segments? So this is how you wish to restrict me. The segments are extraordinarily difficult to make. They require extremely rare resources and enormous amounts of time and effort. Requiring me... Yes, how very interesting. Among all the versions of me, this segment you see now is the most selfish. If it weren't me, your idea wouldn't have worked. What did you see when you were imprisoned? You were observing me, and that's how you know I've long grown tired of their doubts and endless arguments. Like you said, it's difficult to make peace with yourself. Being as smart as you are, have you managed to do that? I see. If you think all those versions of me are worth a gnosis, then deal. You sure didn't hesitate much. Is the relationship between all the versions... I don't think there's any need to dwell on that. The surplus versions of me can be exchanged for a gnosis. Besides, with my abilities, it's only a matter of time until I find better perspectives. Perhaps it's... But what I'd like to know is, how can you be sure that I've really erased them? I can see your remaining honesty. What a ridiculous decision! You can't be serious! How could I have been so short-sighted? You think this is the end? I'll have no quit! You'll make this moment count. You will regret this! Well, have you confirmed that it's complete? Here, take it. The future of Sumeru City will be in my hands alone. I will there won't be any further gaps for you to exploit. It truly pains me that my academic achievements have never been appreciated in my homeland. Another chess piece. And where is your dendrognosis? Don't be greedy, Harbinger of Snezhnaya. No, this is a different transaction. If you intend... Besides, isn't it the Archon's duty to deliver what... Oh. Judging from your expression, you don't seem to find the idea very agreeable. Then let's think of it this way. Since you're the god of wisdom... People exchanging knowledge with the god of wisdom is the stuff of legends. Yet, arrogant as that is, it has piqued my interest. Let me ask you, have you in all your mighty knowledge ever heard the rumor that the skies of Tevat are... Huh? That's the secret hidden by Irminsul concerning the truth of this world. Once I finish telling you about this, it will be with negotiations. We've all gotten what we want. Your arrogance may know no bounds, and convictions may mean nothing to you. But I'll still listen to what you have to say.